Aki kau a ta mesaod a sers. Tia el 23rd day er a fourth regular session er a House of Delegate, 11 er a Olbiil er a Kelulau a mla mo kedong el mo er a session. Bo domuchel er a 23rd day, e a uchei er a domuchel er a order of business er a chodechosong, e sola e kulengit a bek el chad me bo de telechekl e bo el chad me a kedeb el nglunguchel er a uchei er a domuchel er a program er kid er a afternoon. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Oi. Floor Leader Kanai. Delegate Kemsong. Delegate Marino. Vice Speaker Ngiraiwet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Ngar tiang. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ngar er ngii a quorum. Ngar er ngii a quorum e a delegate er a Ongidobel a ngar er ngii a chelsang el kmo a longetmokl er ngii el mo diak el sebechel el mei. E a delegate er a beluu er a Tochobei a dirk ngar er a England, e ngar er a omerolel el mei, arrive er a chelecha el weekend, chelecha el Sunday. Te dmak ngii me a president el mo er se kid el meeting, me a vice president er a Senate. Both of them are excused. E floor leader a domes er a calendar, ng kora heavy el ikel betok el committee reports. Mereng a sulir a chairman sel oltobed a committee report. E a kumdasu e floor leader a tia a mo me ng mo sign er a, kede sign er a session, bo de merek er chelechang, di medechel a klukuk me ng ngiaos, e kmal betok a chelsang me a house party me kede di mo sign er chelechang, e possibly kede call er a special session er a next week. Kede ua di kom sal tuobed el mo cheroid e otobed, kom omongerel, di sebechel di ngar er a 5 months a rede, sebeched el call er kemiu. E floor leader, me ng ua ulaol e kede mesulang el bek el chad el mei, e Sige, kau me a Vicky, oi, kede kmal afternoon e kid a blechoel el ousession a tutau, e Vice Speaker, kau me a floor leader, e ng di chelechang e ng betok a ureor el doruul me a ngerang, e a kulemdasu sei a bo el klukuk e ng betok a chelsang, bai di chelechang e de kuk telkib a session er kid me ng. Floor leader, ka mnguu a ulaol e bo motak er a urered er chelecha el chodechosong. Oi, Speaker, mesaul e ungil el taxes el mei er a rebek el chad el rokui, a rokui el members, Speaker, tokuni kau el Speaker el mo ultuil er kid, me a Vice Speaker, me a kot el klou el chad er kid, Delegate Arurang er a klou el beluu er a Ngiwal, me a Madam Delegate er a Irrai Kanai, me a Senior Member Gulliver. Ng di ta el sils el mei er kid, Speaker, kede omes er a calendar er kid, mo er sel item 4. Mo er sel, e ak mo make a motion me kede adopt er a 6 day journal er a third special session. Sei kid a motion el mla er tia el journal, e mla seconded, tirke el kongei el dmu oi, omtok. Tiang a mla er a floor leader. Ng mo er sel 4B, ak mo make a blanket motion to defer a ikel teblo el journals. Me bo lsebeched el ngar er ngii a temel a chad el chemui, me ngar er ngii a first day journal er a fourth special session, me a first day journal er a fourth regular session. Sei kid a motion e mla seconded, mo defer a ikel teblo el journal, tirke el kongei me bo el uaisei el dmu oi, omtok. Mla so defer the floor leader. Mister Speaker, item 5, communication er a President el mei er kid, ngar er ngii a teblo el ngar er ngii, me a kot a 69. Tia sel executive order er a President el 467, el di mo replace er sel executive order number 4, se ng tela number er ngii sei. El a ke mo omes sel a di osisiu a ikel number er ngii 467 me a 465, 466. E kid a mo er sel 70 number er ngii el communication er a President el mei er kid el di babier er a President el kirel sel mo digital residency bill el dirrek el bo debetik er ngii er a sel bo er a first reading item. Kid a melemolem el mo er sel item 6, communication er a department er a government el mei er kid me ng ngar er ngii a 18, a number er ngii el communication from Minister of Finance, Kaleb Udui Junior, el kirel sel compact review er a sel advisory group er a compact, sel 432 review of Compact of Free Association. Departmental communication 19, a dirrek el mla er a Minister Aitaro, Minister of State Gustav Aitaro, el kirel sel LGSP, Local Government Strengthening Project. Take note a ikakid e Speaker, me a dirrek el ulebongel el communication el mla er sel departmental communication a 20, el mla er a Minister of Finance, el dirrek el Mister Udui, el kirel a invitation, el kirel sel problem solving workshop, el kirel a Social Security Reform. E kid a melemolem el mo er sel 8, ngar er ngii a teblo el communication er a Senate el mei er kid, el kot el number er ngii a 91, el kirel a transmittal er a Senate Bill 11-46. E tia sel bo de dirrek el ngar er ngii a sel bill er tir, el kuk mla mei er kid me kede mo omes er ngii er a item 12 er a first reading. Mo er sel Senate communication number 92, el kirel a transmittal er a Senate Resolution 11-44, el kirel a confirmation er a Mrs. N. Kloulechad Singeo el mo chedal a Board of Directors er a International Coral Reef Center, PICRC. El term er ngii a 4 years, e kid a mo er sel item 9. Ng ngar er ngii a kldei el Standing Committee Report, Speaker, under sel item, me ak bo kot el make a motion me kede adopt a Standing Committee Report number 11-35. Tia kirel a House Bill number 11-32-3. Second. Sei kid a motion el mla er sei kid el Standing Committee Report. E tiang a domes er ngii el mla er a Committee er a Commerce. Dolengit er a Chairman el meskid a overview er tia el report e bo de discussion. Delegate Ngcheangel. Uaisei Speaker, e kmal mesaul e ungil kede osong el mo er kau me a rebek el chad e Speaker. Ng ultuil er a ikel cheldechedecham el uasei ng kora telkib el betok a ngar er a calendar er kid, e kid a telkib el orreched. Me ak mo melasem e Speaker el di mo er sel kot el kedeb el omesodel tia el committee report, le ng dirrek el kmal di kedeb el uldasu el mo llach. Di kede melasem el ngar er a cheldecheduch el ngii a mo sebechel el mo ungil a rechad er a klou el chad el bleketakl er a ikel kuk mle urerel a committee el kirel tia el uldasu el mo llach. Kot e Speaker, ak mo ouchais e dirrek el tiang a meldung er sel kot el me dosaod er tia er a first reading. Tia Speaker, sel uldasu el mo llach el ngii a mo amend er a chapter 2 er a title 11 el mo omekdubech er a obis el bo domekedong er ngii el uaseng Consumer Protection Agency. A moktek er tia el uldasu el mo llach e Speaker, me a lechub e kede omekdubech er seikid el obis a mo melai er sel ngii a urerel a ureor el ngar er a obis er a Attorney General er chelecha el sils el receive a complaint er a customers or consumers, e merekong e investigate, e kora prosecute, o meruul a ultutakl el mo er tirke el chad el tir a tomall a llach er a ngar er a ikakid el teletelel a siobai. E sel dosaod er tiang e Speaker, e de beketeklii el uase tiang a ikel dosaod el mondai, tia kid el ngerachel el ngar er a obis er a AG a mengetmokl a ikel mondai er a redesta el chad el tir a me a lechub e ng business, ngii di el chad el ngii a consumer el mo ousbech a service me a lechub e ng klalo el bo lebecherar e mo er ngii a mondai er ngii. E chelecha el sils e ng sebechel, a llach er chelecha el sils e ng sebechel ngike el chad el mo er a obis er a AG e rullii a mondai er ngii. E a obis er a Attorney General a ngerchelel el mo investigate, mo mengetukl er seikid el mondai, e nguu a ultutakl el mo er a kerrekeriil. Sei a ngerachel el ngar er a obis er a Attorney General er chelecha el sils e Speaker, e tia el uldasu el mo llach a di mo melubet er seikid. E nguu el mo oloiar tia kid el bo beches el obis el bo domekedong er ngii el uaseng Consumer Protection Agency. Me a committee er kau Speaker a mla mo omes er ngii, e mlo oumera el uase tiang a ngar er ngii a bo lekedmeklii er a beluu er a Belau me a rechad, tokuni tirka kid el consumers el tir a mo er ngii a mondai er ngii. Committee a mlo oumera el uase el chelsel sei aikang a locha kmal betok el duubech. E ng di sei kid el tia el ureor a ngar er a obis er a Attorney General, e sel domes er a ureor e obis er a Attorney General a ngar er ngii a ikel ua dedu el uase ng meklou el ngerachel me a lechub e ng chelebengelel el domes e ua ika kid el mondai sel lebong e blechoel kora di mong e mo diak desa ungil el ulebengelel el mo er a consumers. Me tia el uldasu el mo llach a melasem el mo melisiich er sei kid el effort, me ng mo sebechir tirka el chad el mo er ngii a mondai er tir el mera el mo omes a result er a complaint er tir. Dirrek el committee a mlo oumera el uase tia el obis a lebo er ngii e ng mo encourage e olsisechakl er a rechad er a beluu el uase kemam a ngar er ngii a llemeltam el bo lsebechel aika el business el kim cheblad er ngii me a lechub e te meruul a ikel diak loltirakl er a llach el kirel a tekoi er a business, e ng sebechir el ngmai aika el ultutakl el mo er tia kid el obis, e merekong e tia el obis a mo ngerchelel el investigate, e kudmeklii a sel result er a investigation er ngii, e mo uldurokl er ngii el mo er a AG. Me a obis er a AG a mo melemolem el ngar sel prosecution. Tia el obis a diak bo el prosecute me a lechub e bo loleba a chad el mo er a court. Ng di mo ngerchelel a mo receive, e mo full time a dedication er ngii el melai aika kid el complaint, e mo meruul er a investigation, e mo ucheldars el mo er a obis er a AG. Sei kid a kmal kora ua el techel tiang e Speaker, a ta er a tengtengil tia el uldasu el mo llach a di soak el ouchais el uase tia el uldasu el mo llach a ngar er ngii er a chelsel a dirrek el msa techellel a ngar er ngii a process el sebeched el uaseng kora mediation, a lechub e ng alternative dispute resolution el tia el uldasu el mo llach a kudmeklii. El sebechel el uchei er a lebo er ngii a kerrekeriil, a lechub e ng uchei er a bo lemerek, e ng sebechel a chad el mlo tutakl el di ngii el kongei el uase ak ngar er ngii a bla ktemellii er a llach, e mo kudmeklii e kongei, e ng diak lebo er a kerrekeriil, sei e merekong e ngike el chad a kongei el mo oltirakl a ikel llechul a business me a lechub e ng sel llach el AG a omes er ngii el telemall. Sei kid a ua el kora tia el uldasu el mo llach e ngar er ngii a kmal di mekekerei el amendment. Me ak di mo mereched el kmo ng aika betok, ng di Speaker, ng dimlak el, tia el committee report a diak el kora kmal mlo kemanget er a ua klemengetel tia el llach. Ng di ng diak el kirel kemanget el uaisei. Me ak di mo smodii el uase ngera uchul me ng mlo uaisei. Sel obo er sel page 3 er a committee report, ngar er a sel amendment 1 e Speaker, e sei kid a amendment el ngar er ngii, me a le kekedeb el omelodech el di lilia sei kid el CPA el abbreviation er a Consumer Protection Agency. Obo er a amendment 2, e Speaker, e kede se diak el sal duk me ng kmal kekerei. E ng omes e sel the citizens, e kid a mle crossed out, e kid a loia a tekoi el consumers. Le ng committee a mlo metik er ngii el uasei ng diak di el citizens er Belau a consumers, te dirrek el a di du consumers e ng cover er a rokui el chad. Sel amendment 3, e Speaker, a di kekerei el di reflect er sel agency el mo omes er ngii el kede lilia agency, tiang a di mle consumer protection, e ngii a mlo er ngii a agency. Amendment 4, e Speaker, a domes er ngii e ng ngar er ngii a ikel two el ngar er a E me a F, sel court a di mlo er ngii a definition er ngii me a claims, el di olterekokl er ngii el uase sel bo mesa court el ngar er a chelsel tia el uldasu el mo llach e kede mesaod er a sel division er a trial division er a Supreme Court. A claims me kede dirrek el di mle define er ngii el mo bleketakl el uase sel mesa ngii me a complaints, e ng di osisiu a belkul er a chelsel tia el uldasu el mo llach. Sel amendment 5, e Speaker, a sei kid sel kulekoi er ngii sel momes er sel subsection 4, e ng sei kid e ng kede mle restructure, me a lechub e kede rearrange er a teletelel a omelechesel tia el llach el mo oltirakl er sel ngii a kuk lomes a chad er ngii a chad er a llach er kid e ng ungil teletelel a omelechesel a llach. Me aike di domes a rengud er a amendment, ng di dimlak el change. Aike di osisiu el tekoi el mla er a chelsel tiang, ng di kede kuk di millod a basio er ngii me a teletelel. Kede imuul el mo er a page 4, amendment 6, e ng osisiu el teletael. Sei kid er chelechang e sel momes er sel subsection 206, e kede mesaod er a ikel kuk functions, a ikel ngerchelel a tia el obis me a urerel. Me kom omes el betok, ng di ng diak a tekoi el ngar sel milechoit me a lechub e ng addition. Sel obo er sel next page er a amendment 7, e ng osisiu el teletael el mle change a kede ulechoid a section er ngii me ng kuk mo change, ng di osisiu a dimlak el change a ngii di el ngar er tiang. Obo er sel amendment 8, e ng aike kid a ikel el mekekerei el omelodech el mlo er ngii, e sel klou el omelodech a ngar er sel B. Sel B, e Speaker, a new addition el mo er tia el uldasu el mo llach, le ng mlo er ngii er a discussion er a delongelel a committee me a chad er a llach er kid el committee mlo omes er ngii el uaseng meringel a sei mesaod er sel teletelel a sel obis el bo loltobed er a babilngel el mo er tirke el chad el tir olab a information el mo, el kirel a ikel mondai. Ua ledu el uasei te mo collect a evidence. E a committee mlo omes er ngii el uaseng kired el msa klisichel a tia el obis me ng sebechel el melai ikel information, e a lsekum a rechad a diak el come forward el olab a information, e sei kid e a obis er a Attorney General a sebechel take over, e sei kid e kuk mo ousbech er sel klisiich el ngar er a eungel obis er a Attorney General el mo melai aike kid el information el okiu a court process. E sel amendment 10, e Speaker, a ua aike kid el bla kdung, kede kuk di mesaod er a transition, ng di sel tekoi el omesang er a eungel sel transition a omesang er sel original version er tia el uldasu el mo llach. Di sei kid e Speaker a mlo sebechek el kmung, e a committee a oumerang el uasei tiang a ngar er ngii a bo el klou el sebecheklii el mo er a beluu er a Belau, me ng olengit a passage er tiang er a second reading. Sulang e Speaker. Sulang a kmal bleketakl el report e Chairman Kemesong. Ulaol a open el kot el mo er a members er a committee. Ng ngar er ngii a uldars a chimal? A lsekum ng diak e open a ulaol el mo er a diak el members me a ngii di el ka bo delegate er a Ngerchelong. Sueleb e Speaker me a rebek el chad, ngak a chad er a committee, me a loldubech er tia el uldasu me a ungil a report er a chairman me tia el committee. Di mera el ngar er ngii sei kid el techellel el kuk mesa chad el ng not everybody a sorir el mo er a obis er a Attorney General, although they have complaints. This is one of the office el mesterir sel easy access for anyone to walk in e file a complaint er ngii e mo sebechir el kuk rullii sel investigative part er tia el process e mo forward er ngii el mo er a AG to review the investigation report el kmo se te mo file a charges or not. Di sei kid a kumes er ngii ng kmal ungil uldasu e olengit a support er a chad el kirel. E mesa sel techellel a chad er sel easy access el mo melai a ngeso el kuk kirel sei kid el complaint. A betok el chad e Speaker a mo er ngii a complaint er tir e ng di sel blesiu a mo er a obis er a AG, te olengit te turn off e diak lebong. Ng di tia el obis a mo mesterir sel ungil techall el uasei sebechir el mo er ngii e file a complaint er tir. Tia kid el leader er a consumers. Sulang e Delegate er a Ngerchelong, ka bong e Ngeaur. Speaker, me a ungil tia el sils me kom a Vice Speaker me a klou el leader er a rebek el chad. E kmal mesaul a chairman me te di kmal ungil report, Speaker. Ng mlo mention el uasei sei kid el, tia kid el chad a mo take over a functions. Tia committee report sel page 7 el uasei a sel amendment number 10 el uasei a AG a continue to perform these duties until the, tia kid el CPA agency a established. Ua di uldasu Speaker el uasei kele ungil bo ledelia a certain date el ua el deadline el establish a sei kid el obis. Se within 6 months, 1 year. Bo bleketakl, e lukabik el uasei tia el language el medechel e di continue el uasei until such time e diak el mekedmokl. Tia kora kmal ungil uldasu Speaker me ua di uldasu me a ulaol e October. Sulang e. Sulang e Delegate Ngeaur, e Chairman, sebechem el address sei. Speaker, mo ousubes e ng betok a rechad el kmal semeriar er tia el uldasu el mo llach me te kora mei oker a tekoi er ngak er a during er a deliberation me ka me di clarify er sel point er a ngak el Delegate Ngeaur, se ng a concern ng kirel a. Kam di identify er ngii, e ngar er a page tela. Oi, Kemesong, sel committee report er a page 7, sel amendment number 10 ng uasei a AG a continue el perform legal duties until such time a Consumer Protection Act is established, tia agency is established. Me ak mo ng ungil e otobed el bo ledelia tekoi er a chelsel tia el uasei tia el agency a kirem el mekedmokl er oingerang el taem. Bo bleketakl el uasei sei kid el taem e ng kirem el transfer a ngerachel el mo sei kid el chad me ng diak el continue el oba tia kid el language el mo sebechel forever el diak el mekedmokl a ureor. Sulang e. Chairman. Oi, Speaker, ng kmal mlo mo bleketakl sei kid el concern, e dirrek el committee kongei el uasei a lsekum sei kid a uldasu el kuk bo de entertain er ngii, ng kmal ungil e kirel. Me ng mo bleketakl a llach el uasei ngera expectation er kid er a full implementation er tiang. Ng dirrek el committee, Speaker, me ng mlo omdasu er ngii, e diak di el ta el sei ngar er ngii a bebil er a tekoi. E le tokuni a dirrek el tekoi er a udoud el mo kakar er a oktebechel tia el obis me a ngerang. Me a committee a mlo omes er ngii, Speaker, e ng di a committee after a lomes er ngii el consider a ikel bebil er a factors, e ng uasei kame e de berem domes er ngii le ng dirrek el kora ngar er ngii a ikel bla domes el llach, Speaker, el sel doterkeklii a bleketakl el temel el metemall, e mla metemall e kede mla mes el kmal betok. Me ng mera el sei kid el ta er a defect er tia el uldasu el mo llach, Speaker, e ng di sei bla el consider er ngii a committee e mlo metik er ngii el uasei kame de kora nguu el mo er sei kid, especially a el chelecha el ngar er a pandemic, e lak de mo er a budget me a ngerang klel e de nguu el mo er sei kid, e domes er a klisichel a seriousness er a kabelment er kid el uasei a bo llach tiang e ng sebechir el mo omes er ngii, a lsekum te omes er ngii el mera el klungiolel, e de nguu el mei er a attention er kid er a future leaders or even me kid e bo dosaod er ngii e bo dolechang a uchul me a ua ikei kid, e ng di Speaker, kede ngar er a second reading, me ng le bo er a attention er a rechad me ngike el kuk ngar er ngii a ngodech el uldesuel el sebechel el offer, te bo er a third reading e domes. Okay. Sulang, diak a mo clear, e mesong a de delegate er ngii, te di bo de consider er ngii, me ng everybody el sebechel el meruul a amendment, te encourage to do it. Ka bo e delegate er a Beliliou. Me ng soal, Speaker, me a ungil tutau el eko er kau me a rebek el chad el rokui. Speaker, tiang a kmal ungil bill me ng mesaul a delegate er a Ngcheangel me a kutmeklii a kmal ungil bill. E kid a oumera el kmo a lebo el separate tia el office e bo el under a Ministry er a State. E ng kmal mo rullii a kmal ungil ureor. E otobedii, e nguu el mo er a obis er a, ngka kid el ko complain me a ngerang, mo er a obis er a Attorney General, e mekedmokl e Speaker, me tia kid a kmal ungil e kmal tororel a ureor. Me ng mesaul e Speaker, e dolengit a support el mo er tia el bill. Sulang. Ka bong e Floor Leader. Speaker, ak ngar er a support er a committee report me a uldasu, ak di curious el soak el mo medengei el chelecha el taem e ng a AG e kora ua el entertain a kid el complaints el ngar er ngii a kuk medengei er a rebek el chad el uaseng, AG ng ngar er ngii a taem e ng assign er a ikakid el ureor el mo er a bebil er a, let's say, ombudsman me a lechub a bebil er a agencies el mo er a uaisei kid el ureor. Sel mle question er a Gulibert el mo er a set er a date. Ng dirrek el mle concern er ngak, ng di kuk uasei, el chelecha el taem a AG ng diak lousbech er a bebil er a appropriate agency el meruul a ikakid el kora complaints er a ikakid el businesses me a lechub e ng kmal di ta el AG. Kede dirrek el omes a AG el short-handed er a ikal ureor. Me ak kora wonder el uasei chelecha el taem e ng ngar er ngii a taem e ng ousbech a ikakid el bebil el appropriate agency el meruul a ikakid el kora complaints er a siobai, el lechub e ng kmal di tir me sei kid el kora, kede kora soad tia el llach el mereched el mo oureor, ngosuterir tirke el kora ngar er ngii a mondai er ngii er a ikang, me kede mo omdasu er a date, e ng di chelecha sei kid a kumdasu el uasei a lsekum ng ngar er ngii sei kid el, ng kora soad el mo medengei el uasei me ng chelecha el taem e te meruul el uaisei, a lechub e ng kmal di AG meruul a ikang a uchul me ng ua el kora ureotak tia el ureor. Di ngak a support er a uldasu committee report me a bill, Speaker. Okay. Sulang e Floor Leader, a uchei er a lebo chairman e bai doker er a former ombudsman, ngar er a klitutum el uaseng, e ng sel blechoel mo omes er ngii sel taem a dang ng diak, e Vice Speaker. Speaker, sel ombudsman, diak a kmal temek el mo omes er a AG. A bai di a ngar er ngii a complaint er ngii el mei. Ak mo er ngak e mo sei kid a complaint er ngak, e ak mo er a appropriate agency er a government a ki address a kid el issues. Okay. Diak bo er a obis er a Attorney General. Okay. Ng open a ulaol a mo er a ombudsman me a mo er a chairman. Ka bo e Delegate Emily. Oh, ya, sel mo er a public safety, mo er a attorney. Saul er a techall e Speaker, e ng ulita sils el mei er a rebek el chad. Ak di ochotii a support er ngak el mer tia el kmal ungil committee report er a chairman, e take note er sel el kora telengtengir tia el dirrek el kmal mo ngosuterir a rechad er a beluu. Tia el agency a mo er ngii a investigative authority er ngii. Me sel menguu a concern er kau me a lechub e ng ultuteklem el mo er ngii. E a bebil er a taem a obis er a Attorney General a handle a kmal betok el diversified el ureor me a tekingel a llach. Fortunately, sel kumes er tiang kmal di mo focus er tia kid el tekingel a consumer protection. Me ke lak el sal meketeket a complaints er a rechad er a beluu sel lebo er tia el obis. Sel lebo me ngii a omuchel er a ureor me ng kora klou a rengud el uasei dimlak di bo lemedechel. Ng mlo er tia el obis e ngii a ngar er ngii a klisichel el ngosukid el metik a solutions el mo er a ikel complaints er kid. Me ke lel sebechel diak lebo er a Attorney General e bla de resolve a kmal betok er a ika kid. Dirrek el in that way it lessens the load er a obis er a AG el kmal betok a kakerous el urerel el kirel a protection me a prosecution er a tekoi er a llach. Sulang er a techall, Mister Speaker. Sulang e Imeliik, e ka bong e Sonsorol. Sulang er a techall Speaker, e Speaker, ng di soak el lmuut el di add er se ikel tekingel a delegate er a Imeliik. Ng ngar er a chelsel tia el report a dirrek el mo mention el uase tia el bill a dirrek el provide a authority el mo agency el mo sebechel el attempt a mediation er a consumer claim. Me ng diak el necessary a lebo er a court, ng di ngar outside a court, e sebechir el settle, me se dirrek el kmal klou a ultutelel a de note er ngii, me ng kmal help er a rechad er a beluu, me ng diak el bo er a court, me kmal mo spend a kmal klou el udoud e Speaker, e se kmal ua ungil point, me msa er a tia, kmal support a report, sulang. Tirke el kongei el adopt tia el report el dechoi? Omtok. Tiang a mla mengai e floor leader. Speaker, dirrek el kmuk me de adopt er a Standing Committee Report number 11-36, tiang a kirel House Bill number 11-38-3. Kid a motion el mla er sel committee report, e mla seconded, a domes er ngii e tia osisiu el committee a meruul er tiang me ng ongedei, me ng ongerung, e a kumes e ng dirrek el mla meruul ongedei me tia el committee er a Commerce a mla take off, me kede meskau a techall e chairman me kora di go over tia el committee report e de bo er a discussion. Uaisei, mesulang Speaker. Speaker, tiang a dirrek el di mo last member sel kedeb el omesaod, klou a committee report e Speaker, ng dimlak a kmal betok me a lechub e mo klou el omelodech el mo er ngii. Ng di Speaker, a committee me dum er a rebek el chad e kmal me a rengul a committee el ouchais el uase ki oumerang el uase tia el mla mekedmokl a kesengil e ng olab a ikel sebeched el uase ng credential or essential ingredients er tia el uldasu el mo llach e Speaker. Tia el uldasu el mo llach a mo mekdubech er a obis el mo oureor el kirel a tekoi er a patent. Patent e Speaker a kmeed el ua sodel aika el sel dedu trademark me a lechub e ng copyright. Belau er chelecha el sils a ngar er ngii sei kid el kuk llechul el address a copyright. Tiang a osisiu el concept e Speaker, e ng di kede ngar er a patent. Sel dosaod el mera el mong e kede mo el mo er a ikel tengtengil e mo telkib el bleketakl er ngii e Speaker. Ng di uchei er a kulemolem e ng soak el ouchais el uase tiang e Speaker a mera el beches el uldasu el mer kid me a committee dirrek el kmal kora mlo teteuar a omesubel el mlo bekikl el uase tiang a lebo lak el ungil el mekedmokl el mo sebechel a beluu er a Belau el mera el mo ousbech er ngii. E ng di Speaker, a committee me dum er kau er chelecha el sils e with confidence e kuk uase tiang a ulekum mo llach er a beluu er a Belau e a committee a oumerang el uase ng sebeched el ousbech er ngii el address a ikel needs er kid e improve er ngii as time goes. Tia Speaker, el uldasu el mo llach a mlengai er a lokiu sel kuk dulu el uase ng structure, statutory structure el base er a llechul a Merikel. A legal theory er ngii a mle base er a Canada me a beluu er a Europe. E sel kuk dulu el uase ng ethical considerations er ngii a mla er a beluu er a Siabal me a India. Ng kmal beches el uldasu el mla mer kid e Speaker, me di bo kuchais el uase chelecha el sils e ng ngar er ngii a committee el mlo mesuub e mlo medengei el uase ng ngar er ngii a sel dulu el uase ng WIPO, el ngii a agency er a UN el oungerachel el administer a treaty el domekedong er ngii el uase ng Patent Cooperation Treaty. E sei kid el sel WIPO a World Intellectual Property Organization. el ngii a ngerchelel el administer er sei kid el Patent Cooperation Treaty, sel WIPO a mlo kdubech er se er a 1967, e tia kid el Patent Cooperation Treaty a mlo bla lesign er ngii er se er a June er a 1970. El chelecha el sils e ng ngar er ngii a 193 member countries er a WIPO. E a sel Patent Cooperation Treaty, Speaker, a di bo kumkedong er ngii el uaseng PCT. A ngar er ngii a ngar er a 150 countries a members er ngii. Ng dirrek el mlo committee a mlo ungil a rengul el mo mesaod a klungel aika el itekel aika el beluu er a beluulechad el ngar er a ua ika kid el teletael. E ng di, unfortunately, Speaker, a Belau er chelechang a diak el member er aika el treaty. Me ng di committee a melemolem el oumera el uase tia el uldasu el mo llach a bo llach er a beluu er a Belau, e ng ngar er ngii a bo lengesuir, ng ngar er ngii a benefits el sebeched el reap er tia el llach. E ng di ng dirrek el tomtemii a roled el mo osiik a rolel a membership er aika kid el convention me a treaties el ngar er ngii er chelecha el sils. Sei kid e Speaker, e di kluut el smodii a lsekum ng diak el ungil bleketakl a patent, Speaker, ng ua concept er a copyright me a aika el trademark. Meskid a techall a rechad er a beluu er a Belau, me a diak di rechad er a beluu er a Belau, el bo er ngii a ua tia kid el llach e ng sebeched el bo er ngii a invention er kau. Lechub e ke mektebii a beches el dongu, beches el klalo, e ng sebechem el mo apply e claim a right er sei kid el patent, e merekong e ng mo er ngii a llemeltem el di kau el tang a sebechem el oltobed a ua ika kid el teletael e ng ngar er ngii a term er ngii el sebechem el nguu, e merekong e diak a ngodech el chad el sebechel el ruul er sei kid el uldasu me a lechub e ng nguu e apply er ngii, e le ng mo mekull er a llach. Sei kid a loruul er ngii tia el llach, Speaker. Ng ngar er ngii a techellel a, e tia el obis e Speaker a mo under a policy direction er a Minister er a State, e mo board, mo er ngii a executive director er ngii. E tirke kid a mo rurt, tia el rokui el tengtengil tia el llach, dirrek el kmal betok e Speaker, el kmal komakai el ouchais er a teletelel a kom apply me a process me a rokui a ngar er ngii er a chelsel tia el llach. Sei kid a mo teletelel a obis el mo er ngii a board me a executive director me a staff, a director a di mo ex officio member. Mo er ngii a techellel a committee, Speaker, el oumeeting el obengkel a Doctor June Song, ngii a member er a Palau Bar Association, ngkang a Asian e Speaker el chelecha el taem e ng kiei er a beluu er a Belau, el ngii a di chimo el patent practitioner er a beluu er a Belau er chelecha el sils. Me a mlo ngeltengat a committee el mlo sebechir el metik er ngii, e meet er ngii, e mengedecheduch er ngii el kirel tia kid e Speaker me ngike el sebeched el uaseng expert er a patent lawyer. Ngike e milsa tia el uldasu el mo llach el rokir, e mla er ngii a kmal di kesai el comment er ngii, e mla er ngii a amendment el bla le offer, me ngii a milkedmokl el mo mlo melodech el mo er tia kid el uldasu el mo llach. Dirrek el ulebengkel a Doctor June Song e Speaker, e ng ngar er ngii a Doctor Christopher Kitalong, dirrek el ngar er a toktang er a tekoi er a rua ukeruul a dellomel, pharmacist. El chelecha el taem e ngii a client er ngka kid el Doctor June. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a pending el application el melai er a patent er a beluu er a Merikel. Me ng mlo sebecham el mengedecheduch er ngii, e ng share a experience er ngii, me sel process er a application. Te dirrek el ngii me ngka el Doctor June a di el oumerang el uase tiang a kesengil e ng olab a ikel bla kdu el uase ng essential credential, framework, sel framework a sebeched el uase ng kldmokl el ngar tia el uldasu el mo llach. Aike kid e Speaker a di bo kdung el kirel a moktek e ng di ngar er ngii a ikel sesei el lomelodech el mlo er tiang. Me a di klid er kid el mo er a ikel lomelodech el dirrek el diak lemeklou me ng omuchel er a page 3, ngar er ngii sel mesang er a under sel first paragraph, e Speaker, ngar er ngii sel ngar er a A. E ngar er ngii a mesaod er a novelty requirement. Se e Speaker, sel bo betik er ngii, sel tia el uldasu el mo llach er sel kot el otebedii er a first, kot el omenguiuel e ng melsaod el uase a invention a diak el patentable unless e ng mla disclose el mo er a public. Sei kid e Speaker a public, a kot sei kid a mle kot el tekoi el dulusbech er ngii a Republic of Palau. E ng di ngike kid el Doctor June a mlengedecheduch el uase ng diak el sebeched el limit er tia el di mo er a beluu er a Belau el merekong. Ng kirel sel, me tia el public el ngar tiang a meaning anywhere. E ng sel dosaod a patent e mdu el kmo Belau e ng mla mo diak a ngar er a international level. Sel number, sel B, a mesaod er a term. El a sel term, Speaker, a mesaod er a sel llemeltel, sel term er sel llemeltel a chad, sel chad a mo apply er a patent, e tia el board a grant er ngii. Sel mle original term el ngar er tia el llach, a uldasu el mo llach a di mle 5 years. E ngii a mlo bleketakl el uasei a 5 years a kmal kedeb, me ng kirel mo 20 years, e sei kid a omesodel a 20 years el ngar er sel siich el chuieuii e mo bleketakl el uasei ngera uchul e ng ungil 20 years. Dirrek el mo mesa sel C, Speaker, e ng mesaod er a statute of limitation. Se mesaod er a teletelel a lsekum ng ngar er ngii a chad el tomellii a ngii di el ngar er tia el llach, e ng mle 2 years sel mle kot, e kid a change er ngii el mo 6 years. El mo after sel kuk llechul a beluu er a Belau er chelecha el taem e ng 6 years a statute of limitation. Aike kid, Speaker, a ua el meklou el omelodech e kede mo metik er aike el further pages er tiang. Di kede mla smaod me di bo kthrough aike el mekekerei el omelodech me ng ngar er ngii a obetik er ngii sel page 3 er a amendment 1, Speaker, aika unnecessary discussion er ngii, sei kid a kede di change a AB to 1 2. Me ng, e merekong sel number 2 a mesaod er a, sel number 2 el amendment a obetik er ngii sel 4 page, el di mesaod er a copies. Sei kid el after a 9 parenthesis, exchange of copies, sei kid a dimlak. Sel mle kot a di uaseng exchange of patents, me kede di lii a copies er ngii. Kmal, aika kmal minor, Speaker. Kom mesa aike el dirrek el edition, new edition, me a cross line, aike kid a bla de amend, unnecessary el bo de discuss. Sei kid a ngar er ngii a sial me a 1 of 6, aike kid a mle cross out. Dimlak a change a ngii di el ngar er tiang. Sel amendment 3, sei kid sel 1 er a omomes er ngii el bla desodii, sei kid kede mle change sel, ng diak, sel di mla desodii, Speaker, ng di a sel original version a mesaod er a post office, ng di mlo dulii a post office er a Merikel, ng kired el address er ngii, e rullii el mo post office er a Republic of Palau. Sel amendment 4 a, sei kid sel over a novelty, kede di mle change sel entity el mo inventor, e sei kid sel el ngii a bla desodii in the Republic of Palau, ng kirel di mo available to the public. Sel bo mosaod er a Republic of Palau, e ke mla limit er a teletelel a scrutinize a application me a lechub e ng kede grant a patent el di, le ng alta tia el omeruul a dirrek el desa er a beluu er a Belau, ng sel mla tuobed er a beluu er a Merikel, ng mo er ker a le uaisei e ng diak el kired el grant er a chad a patent. Sei kid el mo mes er ngii er a page 4 a last el amendment a di, kede mle change er a identically el mo publicly. Dirrek el mla er ngii a amendment el ngar er a page 5 el di mlo ungil smodii a belkul a sel date of invention. A date of invention a ta er a klou el tengtengil a ngar tiang e kirel mo bleketakl el uaseng kmal oingerang el sils, me a lechub e ng oingerang el date, a date of invention. Le lak bo lungil bleketakl e ng mo diak el sebeched el apply a bebil er a provisions er tia el llach. Ulekum ke mo ungil survive e ng mo bleketakl el uaseng kired el bleketakl el uaseng medengelii a date of invention. Kid a kora mekekerei el omelodech, Speaker, e kede omes a ikel ngar er eou el di uaisei kid. O a ta er a mle diak el sal klou, ng di bleketakl el omelodech el kirel ngar sel omomes e ng crossed out el ngar er a under amendment 5. A ikel first example a momes er ngii, application for reissuance. Sel tia el uldasu el mo llach a ngar er ngii a sel mle kot el version a uaseng sebechel a chad el apply e mle 5 years a term, and then sebechel el mo reapply sel terminate sel 5 years, e a board a extend er a term er ngii. Ng di uchul me aike el bla de cross out, ng mla mo 20 years, me ng mla mo diak dosaod er a reissuance. Aki mle eliminate sel sebechel a chad el lmuut el mo extend, apply for extension, e di milsa a rrungel 20 years. Me ng sel momes el mera el meriou, e kede mla cross out er sel reissuance, sel momes er ngii el ngar er a E, right above number 7, amendment 7, e ng ngar er ngii sel reissuance, e kede mla cross out er ngii. Aike kid, Speaker, aike el further amendments a di ua el medechel e dirrek el ak mla smodii sel on the uaisei, mesaod er sel medechel amendment a mesaod er ngii kid el statute of limitation under actions for infringement of patent. Sei kid a Speaker a kuk mlo sebechek el odersii el report el mer kau, ak understand el uase tiang a beches el mer kid el rokui me a beluu er a Belau, me ng kmal ikel specialized field e Speaker, me a uchul me ng ngar er ngii a rechad el kuk di lawyer er a di tia kid el field, me a ua tekoi er a ua oil me aika el bebil er a tekoi, ng kirem, unless e ke mo lawyer e ke sebechem el mo fully ke understand er tia el whole industry. Kid e Speaker e ke mesulang er tia el. Sulang e Chairman, me ng mlo ungil el smodii tia el proposal el llach el mo er a second reading. Committee report, a kulengit er a committee members me le do additional comments, e a lak de open er ngii el mo er a. Ngar er ngii a comment er ngii, a lsekum ng diak, ka bong e delegate er a Beliliou. Me ng mesaul e Speaker e tiang a kmal ungil uldasu el mo llach. Tiang a lak el uid e kede milsaod er ngii er sel klungiuel e mle klou a omesodel e di soak a bo dodengei Speaker, ko uase bo dodengei el rokui el ko uase kid a mla mo republic e require a ua ika kid el meklou el llach, el major el llach el kirel protect er a rechad er a Belau me a rengalek er a Belau. A lorael el mong e Speaker e ng kmal mo betok a inventors. Te mo kutmokl a betok el bedengel a ungil klalo me a ua dellomel, for example, e sel kukau, sel public hearing, e kede mlo metik er ngii el ko uase ng ngar er ngii a kukau el ngiluu er a Belau el mo mesuub er ngii el rullii el mo ungil. E Speaker, a sei a dung important el kirel ngar er ngii a kid me sel right el ta el register, e ng diak el sebechir el mong e ko e rullii e kuk bo liker er tir. Again, a ngalek er a Belau a di mera el mo smart, el mera el mong, kid a mla mo republic, e aika kid el major el llach a kmal kirel require el mo mesebechakl tirka el betok el inventors el ngar medad el mera el mei, Speaker, me ak kulengit er a members a klou el support el mo er tia el bill, Speaker, mesulang. Sulang e. Tirke el kongei me te adopt er tia el report el dechoi. Omtok. Tiang a mla so adopted. Leader. Tirke el mo make a motion me de adopt a Standing Committee Report number 11-37. E tia kirel a House Bill number 11-42-3S. Sei kid a motion el mla er sel committee report, e mla seconded, me de lmuut el msa techellel a chairman er a Commerce el delegate er a beluu er a Ngcheangel, me bo el report er tia mo ongedei el committee report el oltobed er ngii er a chodechosong. Sulang, sulang e Speaker, e tia kid er chelechang a kmal sebechel el lmuut el kmal mo kedeb el report, e ng kmal kedeb el llach e Speaker. Me ke kora smodii e Speaker, e kumdasu e kele milsaod er a first reading, e me di chelechang e lmuut el kmal mo bleketakl. Tiang el uldasu el mo llach e Speaker a mo olsiseb er a ice making me a water bottling business. A omeruul el ice, me tia el omechar a ralm er a blil e olterau er ngii. Aike kid e Speaker a tia el uldasu el mo llach a mo olab aike kid el teblo el business activities el olsiseb er a ngar er ngii el llach er chelechang el uasei ng di aika kid el ngerachel el business a mo di kirel el mo er a rechad er a Belau el merekong. El chelecha el sils a llach el uchul a uaisei el ua wholesale me a retail me a water transportation me a ngerang klel aike kid aike el ngar er a llach er chelecha el sils e ng di kirel el chad er a Belau a oubusiness aikei. Tokuni aika el tekoi er a ua boat transportation me a ngerang klel tirke el chad el omekall a ua ert me a ngerang klel kmal di kirel el mo er a rechad er a Belau. Tia kid el uldasu el mo llach a olsiseb er tia el meruul a ice me a omechar a ralm e olterau. Mo er aike kid el mo di mo er a rechad er a Belau e merekong. Me ng committee Speaker a dimlak bo ledol omesubel le ng oumera el uase kede bleketakl. E oumera el uase kid el rokui a kongei el uase aikang a dirrek el ungil kirir el di mo er a rechad er a Belau. E a ta er ngii e Speaker a bo losuub er ngii a committee el chelecha el taem a practice er a board er a FIB a omasech er ngii el uase ng kirir el di mo er a rechad er a Belau. Ng diak kudengei, ng mlo diak bo kungil medengei el uase te omasech er ngii el uaisei, le te omes er ngii el, le ng ngar er ngii er a klisichir a llach er chelechang a kmo smodii. Te ulemes er ngii el base er se klisichir a llach e consider er ngii a lechub e te mle base er a nature er tia el business el uase le omrellii a ice e mo olterau er ngii kultebechel el fall er a under er a wholesale me a lechub e ng retail. E aike kid a already ngar er a Belau, aike el exclusive business activities el mo er a rechad er a Belau, citizens. Ng diak sal mlo medengelii a moktek er tir e Speaker, e ng di chelecha el sils e te consider er ngii el ikei kid, me tia el llach a diak bo letemellii sei, ng di mo bla kudmeklii, mo bleketakl el black and white el ngar er a llach el uasei sel loruul er ngii a kmal mo ngar er a llach el uaisei. E ng di Speaker, ng bai ngar er ngii a amendment el committee mle write er tia kid el techall e kudmeklii, e sei kid a bai a kirel mo discussion er kid, e soak el mo meketeklii el mo er a rebek el chad me a ng kired el mo understand er ngii e kongei er ngii. A lsekum kede oumera er ngii, kede kongei er ngii, Speaker, sel momes er tia el committee report el mo er sel page 2 er a amendment 3. E ngar er ngii sel 8. E hale bai, e kluut el mo er sel babier e ksodii, sei kid sel ice making. Ngar er a number 6, e ng aika el riruul el mo tuu el kakerous el business activities, me sel obo er sel 6, e ng otungii a ice making, e obo er sel 7, e ng under a number 2 amendment, e ng otungii a, e ng kuk separate er a sei kid el oterulel a ralm el ngar er a blil. Bottling containment of water. Sei kid a, aike kid me ng ua blo el tuu el ngar er sei kid el under er a 1 me a 2, el ngii a 6 me a 7. A bo er sel amendment, 3 amendment, e ke mesa sel 8, Speaker, e ng lluches el uase, e crossed out, e ng lluches el uase, any such businesses as the board may determine. Se one er a ikel klisichel a board, el llach er chelecha el sils a mesa a ikel rokui el llach el kirir el di mo chad er a Belau, el oia sei kid el ta er a klisiich el diak el dul kmo uasei tiang ngera el type er a business, ng di bai kmal mesisiich, klisiich el mo er tir el uasei sel ultuil er a osengir a board. Ng eou er a determination er a board. Sei kid a Speaker a ua el committee ulureor er tiang e mlo metik er ngii el uasei se metacherbesul. Le tia el decision a mla er a Olbiil er a Kelulau el olterekokl el uasei a ngerachel el business a mekull a lebo er a foreigners. Ai, me ng kmal bleketakl el uasei ngera mle wish, ngera mle decision, me a intention er a Olbiil er a Kelulau el uasei aika kid a mo er a citizens only. E merekong e somehow e ng tiluk aika kid el ta er a klisichel a board, ng sel a board el di ngii el chedai. Sei kid a blo lebetik er ngii a committee while working on this bill, Speaker, el uasei me mle mengubet, e sei reserve el kirel ngar er a Olbiil er a Kelulau el klisiich. Le board a di kekerei el board. Ng diak lolterekokl a major policy er a beluu er a Belau. Me se tia de nguu tia el uldasu el mo llach, Speaker, e se klisichel a board er chelecha el sils el bla ksodii a mengubet. Sulang, Speaker. Sulang, e a ulaol a open for further discussion. A kumes a committee report e te mle sign er ngii a rebek el chad. Tirke el kongei me de adopt er tia el committee report el dechoi. Omtok. Tiang a mla mengai floor leader. Oi, Speaker, bo kuk make a motion to adopt er sel ulebongel standing committee report el ngar er a ureor el 11-38. Number er ngii el committee report el kirel a Senate Bill number 11-39 SC2. E kid a motion el mla er tia el committee report, e mla seconded, te msa techellel a chairman a Ways and Means Committee, e ngii a reporting committee me lebeskid a brief el summary er tia el report. Delegate Oreor. Sulang er tia el Speaker e me a ungil el ta el sils el mer kau me a Leader me a Vice Speaker, dirrek el mo er a kot el klou el chad er kid a Delegate Arulang. Oi, se Speaker, e sulang er a techall e committee er a Ways and Means a mo report er a urerel el kirel a Senate Bill number 11-39 ST2, entitled A Bill for an Act, tia sel proposed by the President, Speaker, el mo amend a Chapter 1 me a Chapter 3 me a Chapter 5 er a Title 40 er a PNC. E dirrek el establish a stringent requirement el kirel a oversight me a management er a National Treasury. Speaker, e dirrek el enhance, establish a budget reserve fund, me aike el kuk tekoi er a enhance a tekoi er a debt services me a debt management procedures er kid, me a bebil er a ngerachel. Oi, Speaker, e kuk mo el report el kede medengei el uase tia el llach el mle introduce el mera, tia el introduce upon the request er a President, Honorable President Surangel Whipps Junior el mo er a House me a Senate, e dirrek el taem e kede mle er a Senate mo oureor er ngii me ng Senate Bill number 11-39 ST2, e sel kuk mle House Bill el mle er kid a mle kuk mle 11-29 E stu Speaker me ng kid a mle, me a Senate a ngilai a kot el omerellel e kid a mo oureor er kid after a Senate me ng diak bo el redundant a urered. Me ng okiu sei kid a tebel el introduce er ngii a Senate President Hokkons Baules, er sel July 7, 2021, e mle pass er a third reading er a fourth regular session er sel October 21st er a 2021. E dirrek el di osisiu el taem e ng mle transmit er ngii el mei er a House er sel di osisiu el sils er a October 21st. Di sel a bill a mle pass a reading er a House, e mle assign er ngii el mo er a Committee er a Ways and Means er sel October 28 er a 2021. E a kmal moktek er tia el Senate Bill number 11-39, SD2, Speaker, a mo establish a guiding principles er a tekoi er a fiscal responsibility, el kirel a government er a beluu er a Belau, a kirel el oltirakl el kirel a implementation er a fiscal policy me a debt management. Aike el uaseng fiscal policy, aike el tekoi er a kerrekerenged me a omengitel, me a dirrek el ikel debt management, aike el services el kid a mle acquire a lenders, me ng mo kired el kirel a project, me a ngklel el kuk management aike el belsel. E dirrek el provide a transparency el kirel a government activities, me a rechad er a Belau el rokui a sebechir el mo medengei, Speaker. Me a beot er tir a mo medengei e reporting er aike kid. E dirrek el mo soiseb el mo er a accumulation er a budget reserves, el general reserve funds er kid me aike el derengel el mo kldmokl er a ulebongel a rak me a lechub e ng ikel excess, e kid a mo sei kid el budget reserves. E dirrek el mo transparent aike el debt management. Me sel ikel belsel Belau a mo bleketakl me ng belsel Belau er ker, e ua ngerang, e ua ngerang payment er ngii el sebeched el access er a bek el taem a beluu a sel omes. Dirrek el obengkel a economic me a fiscal monitoring me a reporting er a Treasury, Speaker, el Olbiil er a Kelulau. Sei a kmal tia el, e kid a medengei el kmo sei sel SD2 a ikel rokui el amendment a mla er a chelsel el obengkel a obis er a President el mei. E kid a Speaker a medengei el uasei, chelecha el tekoi er a pandemic e ng dirrek el, it's a global health crisis. The global health crisis that came after sei, e ng ngar er ngii a sharp decline economic activity er a beluu er a Belau, me a dirrek el beluulechad el rokir, el dirkak a ta er a taem el kid a mo mla soal el ua tia kid el tekoi er a COVID-19. Tia a kot el worst condition er kid a mla soiseb. Me te roel tia kid el tekoi er a pandemic a mla turn a tables around, kede milsaod a, kede ulemuchel el Speaker, se a kot el omsaod er tia el pandemic, kede mla emergency health er a beluu er a Belau. Kede msaod a health crisis, e le kede mla mo er a global economic crisis, le ng mla cause a lmuut el klou el financial crisis a beluu, tia kid el beluu er a Belau me a beluulechad el rokir. Kede medengei el kmo sei, Belau a mlo diak a kerrekerengel me kede mo meleng a udoud, el kid a sei kid a ua el olechotel a ikel global economic crisis er kid. Dirrek el, although ng ngar er ngii a mla muchel el kuk start el open a borders er kid me a ngar er ngii a kekerei el recovery er a tekoi er a economy er kid me a health er kid, el okiu aika kid el tekoi er a vaccination me a updating er a vaccination a di dirk melemolem, Speaker. E dirrek el di dirk ngar er ngii aika kid el travel restrictions, e me continue el support er a ikel bebil er a tekoi er a beluulechad el meliuekl er a tekoi er a employment me a increase in government spending me a lower tax, aika kid a mla rullii el mo diak el balance er tia el economic principle er kid. Dirrek el okiu sei, Speaker, increase budget deficit er a government er a beluu er a Belau a belkul a uasei ng ngar er ngii a ngodech el omelodech el kirel tia el recovery. E ngika kid el bla kdu er a uchelel tia el report a uasei aika kid el omelodech a mandate er tia kid el recovery el mo transparent a rokui, el mo bleketakl el sel tekoi er a expenditure el obengkel a debt services er kid. Ng dirrek el soad el mo adapt aika kid el fiscal measures el mitigate er a health and economic impacts er kid el COVID-19 pandemic. Ng dirrek el medengei el kmo sei a shift er a Republic's budget er a chelecha el 2022 a mle reflect er a position er a Belau el kirel tia kid el economic crisis er a COVID-19, e mle deteriorate a financial principles er kid, sel du public finance and along the decrease of budget. Sel bo longosonges a ududed, Speaker, me kid tia el 2022 kede mlo cherodech el kirel ngka el tekoi er a loan me a tekoi er a local revenue er kid. E aika kid a soad el mo meketakl el uasei they're both local revenue, e kid a mo omesaod el okiu aika kid el principle e mo bleketakl. Me a committee er kau a mla thoroughly omes er tia el 11-39, e mo support er tia el omelodech el mla mekedmokl el okiu a obis er a President, me aike el omelodech er a Senate. Ng dimlak bo dekomakal e ng kmal mesaod aike el Speaker el mle bleketakl er sel kot el transmit el mei, aike el omelodech a di melemolem el osisiu, me ng diak a omelodech er kid a mo olsiseb er a chelsel, me olekomes er a committee el di basically ng di ngar er a tela el pages, ak di concur el obengkel aike kid, me ng di ngar er ngii a ngodech el omelodech el mla mei el okiu er eou el ak mo smaod er sel dorael el mo. Ng di bo el bleketakl el omesodel tiang el kmo se ng ngar er ngii aike el dua se ng four fundamental principle er a chelsel tia el omelodech, me di bo lodengei a rechad el omes me kmo se ng a committee er kau a miltik aike kid el established el amongst other things, ng di aike kid aike el number one, a ngar er ngii sel National Government Fiscal Responsibility Act, a mo mekedmokl er a chelsel tia kid el bill, me ng sel dua se Cyclical Reserve Fund. Se omengeru, e a number three sel Climate Resilience Funds, Reserve Fund, e a mo mengeuang sel dua se National Government Debt Management Act. Aike kid aike el milkedmokl a chelsel tia el bill, e ng basically ak mo mekekokak el di smaod aike kid el kora mal lolechotel ngike el mengetmokl er tiang, ng di ng diak el ngedechii sel principle er tia el tekoi er a treasury er kid. Ng di remuul a line el mo tekib el bleketakl. Me a committee er kau a mla metik el uasei aike el guiding principles er tia el accountability, transparency, me a stability a kired el consider er a chelsel tia el bill. Kid a mle dirrek el consider er a chelsel tia el bill. Me a Fiscal Responsibility Act a provide er a principle el kirel a fiscal management me a guiding fiscal strategy, e dirrek el mo mesaod aike el quantitative economic and fiscal framework el mandate me a report of economic. Sei kid a obis er a Treasury me a Finance a mo omes aike kid me a lsekum ng ngar er ngii ngike el dua se ng strategy er tir el kirel a uasei mekerang el raise a revenue, mekerang bo leharau aike el belsed, e ngike kid el strategy a mla mechemolt er a chelsel tia el bill, e kid a mo guideline er kid el oltaut aike kid el Speaker. Ng dirrek el osisiu er a chelsel a framework, e ng mandate er a reporting er a, e de report el mo er a Belau aike kid el strategy er tir me aike el collection me a debt services, e ng mo kirir el update e mandate er tir el mo report el mei er kid. Ng dirrek el fiscal update me a annual budget statements, ng dirrek el establish er a chelsel aikei. E a bill a dirrek el mo establish a permanent cyclical fund, reserve fund. Tia sel mle ngodech, sel mo omes er sel general fund reserve, e sei kid a mo ngodech sel ngklel el mo cyclical funds. E tia el reserve a mo reinforce er sei kid el shortfall er a value below er a sel target er a fiscal year. Le kid a medengei el uasei, se millemolem me ng ngar sel 2% el kirel sel unrestricted local fund, sel 2% a melemolem me ng ngar general reserve fund, e kid a blechoel dousbech er sel ngelsengesel a end er a year, me a lechub e ng sel ngelsengesel a cash flow, e ngike kid a medechel el oba el omecheluch er ngike kid el general reserve fund a moktek er ngii. Di le sei kid a kuk mo mesuld, e mo tia kid a beches el ngklel el mo cyclical reserve fund. Sel mo omes ngii ngar er ngike kid, ng di kmeed el osisiu sel function er ngii. E sel function er ngii a dirrek el mo ultuil er ngike el uasei, a lsekum a unrestricted local from the preceding fiscal years, e sel local revenue at least 5% less, e sei kid e ngii a kick in ngike kid el 2% el mo sebeched el ousbech er ngii a lsekum ng dimlak de reach sel 5% less er sel target er kid er sel rak. Sei kid a omelodech er sei kid, ng di basically ng di osisiu el principle, ng di ngar er ngii sel techelled el uasei, me ng ngerang, sebeched el ousbech er ngii me a lak a lsekum ng diak a kick in a kid el uncollected er a 5%. Me ng mla mo bleketakl er chelecha el uasei, the only time el bo drawdown er ngii, e sei kid a bleketakl el ngar er ngii. A dirrek el committee er kau a mle miltik el uasei, tia el bill a dirrek el establish er sel dul uasei Climate Resilience Reserve Fund. E tia dirrek el di osisiu el principle el mo er sei kid el tekoi er a Cyclical Reserve Fund. Ng di ng kuk diak sei kid el, ng di 1%. Diak sei kid el 2%, ng kuk di 1%, e sei kid el kuk mo er sel Climate Resilient Fund. Sel Climate Reserve Fund, e ng for events declared a state of emergency el oltirakl er sel tekoi er a constitution er kid. Me a lsekum ng diak sei kid, e sei kid el Climate Reserve Fund a melemolem el ngar er ngii. Sel once el declare a state of emergency, el okiu a natural disasters, e sei kid el funds a mo take place. E tia kid el collected from the, this is unrestricted local fund, e sel 1% a mo sei kid el account. Therefore, establish er sei kid el kuk beches el Climate Resilience Reserve Fund. E tia el bill a dirrek el uasei, mo further establish a National Government Debt Management Act. Ng kuk mo establish sei kid el Management Act, a ikel kuk tekoi er a belsed. Me ng kired el mo medengei el mo bleketakl el uasei ikel belsed, ng ngera belsed, e ng milngar er ngii, e tela harau, e tela medechel. Ngke kid a kora omesodel, ngke kid el ngar er a level er a bill, Speaker. E kid a mo medengei el uasei, ng dirrek el promote a national economic and health, me a safety, me a welfare er kid a Belau, a lsekum kede kudmokl aika kid, me tia kid el tekoi er a, aika kid el four principles a dotaut, e ngii a kudmeklii se kid el moktek. Ng dirrek el ensure a national government financial needs and its payment to its obligation, e meet er a lowest possible cost over the years. Sei kid el uasei ng lowest possible cost, e kid a mesaod a ikel cost er a belsed me a lechub e ng kerrekerengel. Tia el act a dirrek el provide er a things, other things, dirrek el provisions a sovereign guarantee for the principal of the loan repayments, reporting requirements er a borrowers, e dirrek el mandatory audit for the borrowing for the sovereign guarantee. Ng okiu sei kid, Speaker, in order to ensure the purpose of the bill, sel tia el moktek er tia el llach, e kid el guiding principle me a responsibilities a kired el meet. E a committee er kau a dirrek el kuk recommend a maybe amendment. Amendment a kuk diak el bo el base er a principle er kid, ng dirrek el kuk okiu a ongit er a obis er a President el mei, el diak el bo lobengkel aika kid, ng kuk beches el amendment el outside er tia kid, aika kid el kleuang me a lechub aike el other things el milsaod er a chelsel a bill. E ng kuk ngar er ngii sel amendment e kid a mo insert er ngii el okiu ongit er a obis er a President el intend er a mo separate, ng kuk create a separate revolving fund el domekedong er ngii el uasei passport fund within the National Treasury. E tia el revolving fund a bo el administer er ngii a obis er a passport. E dirrek el ngar er a National Treasury, ng di tia el Palau Passport Fund will be administered by the Office of Passport, e ng diak el Ministry of Finance, e tirke a di oltobed er a udoud. E tia el fund a will be exclusively for procurement, me ng di mo er a ikel lorael a passport me a supplies er a passport. Ng diak el sebechir el ousbech er ngii el ngar er a other sources er a ikel, me ng di mo exclusively for procurement of passport, e dirrek el disbursement of tia el fund a dirrek el di ngar er a Office of Finance, e dirrek el recommend el uasei a committee a dirrek el recommend appropriation 100,000 el mo start er tia kid el reserve fund. E sel debo er a chedal a bill, e kmal bleketakl el uasei sel amendment er kid a mle propose er ngii er tia el Office of Passport a amend er a RPPL number 11-12 is hereby as amended to follow. El uasei appropriation for passport fund, the sum of 100,000 is authorized, and appropriate. Te mesaod er sel budget bill me kede mo increase er ngii el 100,000, authorize and appropriate el kirel a Office of Passport fiscal 2022. And the entire amount shall be appropriated. Sei kid a kede mo change er sel section er a RPPL, sei kid a basically amendment, mo change er a title er a bill, e insert er ngii kid el number er a amendment 2, sel bo er a section 8, e ng change er ngii el number, e kede add er ngii el 100,000, me ng mo 93,533,000, e dirrek el sel over sel amount er a appropriation, e ng sei kid el kuk mla ngmasech er a 100,000, me ng mo 85,254,000, sei kid a total amount e kid a mo siseb er ngii er a chelsel tia el appropriation. Dirrek el sel kuk omelodech el mo ongedei el omelodech a kuk ngar er ngii sei kid el uasei, is hereby establish a national treasury, ng kired el okiu tia kid el omelodech e establish er tia el fund within the National Treasury, e tia kid a language er ngii el bleketakl el uasei tiang a moktek er ngii a di mo er a Palau Passport Fund, me aike el udoud el rokui el mo siseb er a oterullel me aike el passport a lmuut el mo er sel tia el fund, e diak a ngodech el moktek el bo er ngii, ng di mo er tia kid el omekdmoktel a tekoi er a passport. Sei kid a fund el, me a purpose er ngii el fund, like any other reserve fund, revolving fund, a tekoi er a ua recycling revolving fund, ng di osisiu a moktek er ngii, me ng di mo sel di osisiu el ureor, me ng diak el di bo deplete, me ng kuk bo lolengit a udoud el mo er a beches el passport, me a lechub e te renew. Me aike el tekoi er a renew me a funds a di mo sei kid el mo item. Sei kid a kora kmal moktek er tia kid el appropriation, e dirrek el mo ng omelodech er tiang el uasei no later than April 1st of each year, e tia el Office er a Passport a kirel compile a report on the state of passport fund, including a statement of revenues received. Aike el rokui el udoud el tiluu, me a rokui el udoud el ultobed, no later than April 1st every year, Office er a Passport a kirel el report aikei, e submit el mei er a Olbiil er a Kelulau by April 15 of each year. Ng ngar er ngii sel 15 days, tir a kirel report er sel. No later April 1st, no later April 15 of a bek el rak. E tia el passport fund a kirel subject to annual report, annual audit. Sei kid e Speaker, e sei a kuk kedeb el omesodel. E ngar er ngii a members el di mle mlo time constraint e Speaker, te mla cheroid me ng di a committee a di open for them to sign. Ng dimlak a question er any members of the committee. Sulang e, sulang e Chairman, e ng kora end er a session er chelecha el sils e ke mla tebedii tiang. Tiang a okiu a ongtil a President er a beluu er a Belau me a Senate President a ki mle mengedecheduch e te omes er tia el uase ngar er a House me ng tia kid el ngike er a tekoi er a passport a kmal important e ng mla mo merael a passport el mo mekesai, e betok a applicant e diak de beluu e lak a passport er ngii e te me dongiit a. Oi, ungil a rebek el chad me kede mo melai er ngii. A ulaol a dirk open e ka bong e delegate er a Ngatpang. Speaker, me kumuchel el mereng a sulel a chairman a Ways and Means. Speaker, aike el bla ldung me a findings er a committee a kmal ater. Sel ngak a oumerang e Speaker, tiang a klaumerang er ngak el uase sel bo dosaod a tekoi er a udoud, me kede kmal di nguu el mer sei a dosaod a budget. Te mo a idai. E ng di ng diak a ungil el delidai el okiu a ungil justification. Ng uaisei e ngak a soak el di mo, ak lmuut el mo smisichii a cheldechedechal a chairman er a chelulk. El a ta er a kmal kumerang me se ng ta er a klungiolel tia kid el uldasu el mo llach, e a committee a mla highlight er ngii. Sel bo momes er a page 9, komeng. Ke mo er a page 8. Er a committee report a. Komeng, komeng e Speaker. Ak ngar er a chelechedal a bill. Aike di reference. Okay. Le committee report a reflect aike, Chairman. Me ng tia el chedal a bill er a page 8 me a page 9 a ngar er ngii aike el ureor el ngar er a chelsel, kede milisiich er a tekoi er a budget, annual budget call. Speaker, me ng a uchul me ng ak raise er tiang, ngak a oumerang el kmo ng ngar er ngii a ngerecheled el melbodeb a budget er a beluu er a Belau el ultuil a usbechel a beluu er a Belau. Among other things, a usbechel a beluu er a Belau a ngar er ngii a ikal 16 el states. Speaker, me a uchul me ak mo raise er tiang, sel bo dosaod a cuts, le ng ngelsengesel a udoud, e ng di ungil. Ng di ng kired el medengelii a berredel a cut el okiu a ungil omesodel er a ikel beluu, me a lechub e ng ikel obis, me a lechub e ng chelechad el ousbech a budget, me a lechub e ng ousbech a funding. Speaker, me a committee a kmal ungil meketeklii el kmo ua se, sel debo er sel subsection er a 109 el ngii a tekoi er a budget call, e ng melekoi el kmo ua se, sel annual budget call a kirel el mo oltirakl er a performance review. E a performance review, tia sel longetmokl er ngii a president, el ng mei er a, ng submit er a budget el mei er a Olbiil er a Kelulau, a ultuil er sel subsection 373, el ngar er a chelsel a title 40. E se Speaker, a kmo ua se, ng performance review el Olbiil er a Kelulau, shall, ng kirel Olbiil er a Kelulau el mo kudmeklii me a lechub e ng conduct er a performance review er sel second regular session er a each calendar year el mo decide me a lechub e ng determine me a lechub e ng melbodeb a success er a ikal agencies, e ngak a kmal support a ikal beluad el kirel a usbechel a udoud. So, Chairman, thank you. Le ke meketeklii el ua se ng kired, me a lsekum kede mla cut, e kede okiu ngka kid el rael e Speaker. E a lak el uid a ika uchul me ng underline kid el propose, e melisiich e Speaker me ng soak el show er sei, e flag er ngii le kumerang el kmo ng kmal important, e happy el ua se ng dirrek el involve er a Olbiil er a Kelulau. Subsection 373, performance review, el ngar er a title 40. Chairman, thank you. E ng ungil information for everybody. Tekoi er a budget. Sulang e, Speaker, a tia el. Tia a denguu er a, mo denguu er chelecha el sils, e ng mo er a third and final reading, mo sometimes a next week e ak mo kede er a ta er a special session, e kede mo consider er ngii, e consider sel digital, sel ngar er a medad el mo er a first reading. E kid a medengei el bek el chad el uasei a udoud a di mera el mo mekesai, kired el osiik a udoud me ng ko moutekangel e kede mo sign er a dai, e ngelakl tia el weekend el kmal betok a chelsang me a house party me a chelsang e merekong e kuk mo meruul er a ngii er a next me ng tia bo dorkedii, tia de pass er ngii er a second, e a kulengit a rebek el chad me kede bo a session er a third e merekong e de nguu er a third and final reading. El chad a Senate a mengiil, ki mla dodengei ngak me a Senate President e ng sel mengai tiang e tir a di mo meet e nguu se kid el amendment er kid. A dang e? Okay. Tirke el kongei me de nguu tia el report el duchoi. Omtok. Tiang a mla mengai e diak a omtok. Floor Leader. Speaker, kede melemolem el orredem er sel item 12 A, me ak move me de pass a first reading a House Bill number 11-46-4. Se kid a motion el melai er sel bill, e mla seconded. Clerk, a mle title. House Bill number 11-46-4. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a Title 9 er a Palau National Code el mo mesebechakl a kloklir a rechad er Belau el kirel a rechel a delmelir er a sersir. E mo mekdebechii a Agricultural Product Registry me a license me a kuk di ngodech el omesodel. Tia a bla el introduce er ngii a Delegate Otobed, Delegate Umetaro, Delegate Soalablai, Delegate Gibbons Junior, Delegate Gulibert, Delegate Kemesong, Delegate Sinsak, Delegate Rechelulk, Delegate Tellei, me a Delegate Arurang. Se kid a title el mla mechuiu. Kede beskau a techall e me introduce me ng kora di tomtemii a tia el kmal ungil el uldasu el mo llach. Delegate er a techall e Speaker. Speaker, ng uaisei el mla mechuiu. Tiang a kmal di ngellach el beches el uldasu er a llach el mo tmuu er a chelsel a Title 9 el mo mesebechakl a rechad el ngar er ngii a delmelir, el ngar er a chetemir, el ngar er a lease er tir, el tir a merit me a redechel me a lechub e ng te melai el sorir e te olterau. Me tiang e Speaker a uldasu el kmal di mo sobecheklterir me ng a lsekum ng mla er ngii a oteruil a redechel a rodech me a lechub e ng tekoi er a sers, e ng ungil a rolel e Speaker. Me ng diak bo dekat el chakl el uasei aikang er a orechel klalo el okiu a chad el mlo olterau me a lechub e ng chad el omechar me a chad el oudellomel, le ng ouchutem. Ng kmal di mo sobecheklii ngika kid el property owners er a mekngit el rolel me a lechub e ng ngeliulel a tekoi er a rodech el ngar er a chetemel a testa me a testa el chad e Speaker. E tia ngerachel el bo loungerachel er ngii a obis er a agriculture er kid er chelecha el taem e mo er a eungel a MAFF a uldasu, as a ministry, Speaker. Se kid a kora di kekedeb el omesodel tia el uldasu el mo llach e Speaker. Sulang er tia el. Tiang a kmal ungil e kabong e Delegate er a Ngerchelong. Speaker, me a mesaul e dirrek el mle sain el one er a introducer. Ng di tia el taem e kede medengei el uasei tirke el kuk meruul a kall a require el mo er a ngar er ngii sel department hospital el kirir el mo er ngii el mo melai a clearance, e ngar er ngii a ua test el olai el make sure e te understand er a, at the same time e te issue er a number er a chad el meruul a rua makit. So tia kuk mo er a agriculture el kede mesaod a dellomel, a domes er ngii el kmal ungil a intent er ngii el uasei tirke el kuk protect er sel interest er a chad er tir a ouklalo e oudellomel, el bo er ngii sel number er a chad el ngii a olterau a dellomel. It's the same idea. Di kuk hospital er a sel ngar er a Ministry er a Health a kuk oltobed sel permit or ng license el mo er tirke el chad el kuk meruul a kall, e tia kuk mo er a dellomel. Kmal appropriate el bo er a Bureau er a Agriculture. Sulang Speaker. Sulang e Delegate er a Ngerchelong, kabong e Delegate er a Beliliou. Mesaul e Speaker, me mesaul a Delegate er a Ngatpang el mla kudmeklii a kmal ungil bill. Speaker, tia kmal mo ungil er a rechad er a sers, rechad er a dellomel, me a rechad er a charm. Tiang e Speaker, a ki bo doluul er ngii Speaker, e ng mo er ngii a identification card, mo omolt a medal a chad, me sel bo lolterau a dellomel, a lechub e ng buuch, a lechub e ng kall, e ng mera el ngilai er a sersel, me a lechub e ng bebil er a ikel area er tir e Speaker, tir a mo dmokl e Speaker. Te mo sei kid e Speaker, e oureng a sulel a Delegate er a Ngatpang el kmal ungil kudmeklii a kmal ungil bill. Kabong e Delegate er a Irrai. Sulang e Speaker, ng kmal ungil el kora ita sua sils el mer kau me a Vice Speaker me a Floor Leader me a rebek el chad. Speaker, kede, a kot e ak mereng a sulir a tirka el introducers er tia el kmal ungil el uldasu. E ngak a omerell el uase tia mo er a committee me kemiu e kora di mo share tia el telel, kora teletael el ta el sebechel el bo er a committee, el bo lsebechir el consider er ngii el sel domes er tia el ua a bla el drafted el bill, e ng, so correct me if I'm wrong. Ng di mo kirir tirke el ua a bo lolterau. Tirke el, me ng a lsekum kede mo register, e te meskid a license, te msa license ngike el chad, me a lechub e ngike el chad el owner, me a lechub e ng oulease er sel klalo, me a lechub e ng ousers. E ngak a omerell el uase chelecha el taem e ng a lak cheleuid e ng ngar er ngii a llach er a beluu er a Belau el tirke el omechar a stolen goods a dirrek el ngar er ngii a klebesengel. Me ak kora oker el uasei, me el bo lsebechel el mo er a committee, el bo lesa el uasei, tirke el kuk omechar. Le chelecha tia kora di mesaod sel bo er a page 3 er a tia el proposed bill, e ng sel dodul a se ng civil penalties. Sel section, subsection 405. E ng di mesaod a ikakid el penalties el mo er a rechad el tir a mo olterau. E dirrek el ngar er ngii a kuk klebesengel ngike el individual el ngii a own, me a lechub e ng mechar aika el, I mean, a own, me a lechub e ng manage aika el mle mlo terau, e locha olterau me kerang. Ng ua kain di ng kora diak el bleketakl el uase ngike el, a dodul el uase a farmer. Ngka el owner tia el lease me a lechub e ng chutem el ousers, a ngar er ngii a chad er a sers er ngii. El nguu tia el dechel a bobai me a lechub e ng mei a ngerang clear tia el sers, el nguu el mo olterau er ngii. A kumerang el uase ngike kid el farmer el mlo olterau a dirrek el kirel el mo license. Ng di ngkang a mla ruchel er ngii, sei kid a owner issue er ngak. E ngike el kuk, sel bo lolterau er ngii er a diak el establishment me a lechub e ng di mlo olterau er ngii er a kora el di chad er a Bangladesh el merael me a lechub e ng chad er a street el ngii a. Aike ng mo ngar er a teletelel me ng le ng ak ousers me dirrek el kmal soak el make sure a lsekum kede mo meruul er tiang. E mera el de close aike el bek el corner me le bo lsebechel a delemeled el save er a temed me a lease er kid, me a kumerang el uase tia mo er a committee me kam kora di share el obengkek e introducers el uasei. Tiang mle osengel a tirka el introducers el uaisei el uase kede tirke el mo olterau, me a tirke el omechar, me a tirke el kuk a diak el loulai, tirke el oureor, tirke el oureor el mo er a owners. Tirke ng mo ngar er a teletelel e kede dirrek el kora rullii a sersir, ngerang klel me a lechub e ng kora, I mean, kora ua el bo el prevent er tir me ng diak el lengai aika el klalo, me a lechub e ng dellomel e bo lolterau. Sei kid a kora kerik e kora olengit el uase ng ngar er ngii a kora osengel a committee el kirel sei kid me a lechub e kom sulang. Ka bo ke mo ulaol e, ke mesulang e, Ngcheirai, ka mo a ulaol e Ngatpang. Speaker, me kmal mesaul a Madam Kanai. Yes. Me a le uaisei Speaker e, circumstances a bek el bedengel me ng kired el mo kerekikl. Sang a uldasu a dimlak domdasu el okiu a assumption el uase ng ngar er ngii a rechorech. Kede kildmeklii tiang e le kede olemdasu el uase mekerang a desebecheklii ngka kid el property owner me a lechub e ngka el oudellomel a dellomel me lak lorechorech a delemelel e bo lemo terau. E me ng sel concern er a Madam Kanai a, as introducer e kede ulemdasu el uase kede mesa klisichel a director er a Bureau of Agriculture, ngar er a page 3, line 20, subsection 406. Sel mo promulgation of regulation el mo melisiich er a moktek er tia kid el llach me a lechub e ng intent er tia kid el llach. So, Madam, me ng se di le share er ngii a introducer, ng di sel bo er a committee ng mo meruul er ngii, le intention er kid a rullii me ng mo effective, like you said. Me ng aike el komakai el omesodel, me a rael a kumerang el uase a committee a mo kudmokl el okiu a ungil omesubel, me a review er ngii e Speaker er tia el uldasu el mo llach. Me aike a share e mesulang er a tia el Speaker. Ke mesulang e, me introducer ka bo e, tirke el Beliliou. Me mesaul e Speaker, a kumdasu e tia el mo er a committee er a agriculture. Me ng okiu tia kid el bai er chelechang el bla longedecheduch a delegate er a Irrai. E kmal mesaul e ker me a betok el ungil ker e kede mo rullii a public hearing, e mo ko mo set a minimum guidelines, E sel regulation el bo loltobed er ngii a Bureau of Agriculture a dirrek el mo dochel a bebil. E a assumption el uase el lulekoi er ngii a chairman, ng diak dulu el uase ng te merechorech, kede di mo protect a delmerel a chad me a ngii a melalem, el bo el temel mo olterau e ng dikea a iasai me a buu me a bebil me a bebil er a teletelel. Me ng kmal mesaul e Delegate er a Irrai, e sei kid a kora moktek er a committee, a lsekum tiang a mei er a committee er a Speaker er a Agriculture. Mesulang. Mesulang e Delegate er a Beliliou. Tirke el kongei me de pass er tia el first reading el dechoi. Omtok. Tiang a mla pass a first reading e mo assign el mo er a National Resource. Ak medengei el uaseng a National Resource a kmal olengeseu aika el sers, e a urerel a mla lmuut el ngelakl e ng mo diak di loldubech a omelalem el dellomel, e dirrek el mengkar me ng diak a remerechorech. Oi, mo hold a public hearing e chairman e bo lodengei er a bek el chad. Floor Leader. Mister Speaker, dirrek el move me de pass er a first reading House Bill number 11-47-4. Sei kid a motion e mla seconded. A uchei er a dolengit er a clerk me lechiu a title. House Bill number 11-47-4. Tia el uldasu el mo llach a mo provide er a digital residency e mo kongei er a public me a private partnership el kirel a digital residency. Me a kuk ngodech el omesodel. Tia el introduce er ngii a Speaker Anastasia by request. E kid a title me a buiu, e kemiu a omes er sel transmitter er a ua babilngel a President, ke medengei el uaseng ngar er a off island e meruul a ureor, me aika kid a product er a urerel, e tia el bill a domes er ngii e Floor Leader e ng sebechel el mo generate a lmuut er aika el betok el fund el kirel a beluu er a Belau. Oi, e complicated el ureor e technical. E ng di ng sebechel e kid a mla improve er a cable, submarine cable el me tmuu er a Belau, mla mo teblong. Me ng sebeched el accommodate a ua ikakid el business el digital el ureor, residency. Kom mo mesa sel babilngel a President e kmal bleketakl. Aike sel bo dosaod er ngii mo dirrek el mo mesaod er sel elite visa program el bla de pass er ngii el connect er a rechad er a ngodech el beluu el me tmuu er a Belau. Aike kid a purpose er sei me ng a title a sei kid el mla mechuiu. E bo dungil mesuub er ngii e bo de consider er ngii er a sometimes a next week. Oi. E bo dungil mesuub. I understand ak mla kora oker er a tirke el involve aika el residency a digital el ureor, e te uaseng sei kid el ngar er a Estonian system is one of the best er a beluulechad. Sei kid el, tia kid el style, e. O, sei kid el, sei ngar er sel legislative findings. Ngar sel third paragraph e ng kmal ouchais er ngii a tia kid, tia el bill a bla draft er ngii a President me a chedal, e send el mei by request el mo er ngak me a President er a Senate, e a kumdasu e ng kid a mla kot el introduce er ngii. O. Sei kid a kora daitai e ng omesodel e Delegate er a Ngatpang. Speaker, me a ungil a uldasu, me ak kmal support er a ungil intent e Speaker. E a ldi el ungil, sang e Speaker, a comment er ngak a kmal di mo ultuil er tia el transmittal letter er a President el mesaod el kmo sel second paragraph, a third el sentence, se underline, e kmo se a digital residency a diak bo mgive up er a residency er kau me a lechub e ng citizenship er kau me a lechub e ng ngii di el chad. Ke di melemolem el chad er a ikel beluu, me a ikel beluu el omosiobai er ngii a omelemolem el ngar er ngii. Engdi ng diak el require, tia el llach a mo kudmeklii me a chad el ousbech er a digital residency opportunity a diak a require el ngar er a Belau. Sebechel el ngar er a ikrel Belau. With that said, e Speaker, e a kumes er a page 3 er a uldasu el mo llach, page 3, line 20. Speaker, ak mo er sei kid e sel tekoi, se item E. er a powers and responsibilities of Digital Residency Office, subsection 1024, e kmo el uase a, a kmo el uase kede mo sobechakl me a lechub e kede secure a storage me a copy er a rokui el digital residency applications me a other document, ikel kuk bebil er a babilngel el submit me a lechub e ng modars el mo er tia kid el obis er a Digital Residency Office. Speaker, a uchul me ak raise er tiang, ak medengei el uase tia kid a counter check er a balance er a compliance. E a uchul me ak raise er ngii, Speaker, challenging a dorrimel me a lechub e kede omdechem er a metachelbesul el teletael el cheroid me a lechub e ng ngar er a ikrel Belau. Me ak di raise er tia, Speaker, me sel bo er a committee kede lmuut el melisiich aikei, especially aikel ngar er a ikrel Belau er a tekoi er a compliance. Sulang er tia el Speaker. Diak, mesulang e kede dirrek el omes sel requirements er a mo apply el mo er tiang e ng kmal strict el ochotii a identity er kau me a IP er kau, aike el rokui. Oi. Me ng di tia dirk ngar er a first reading, me me denguu e merekong e assign el mo er a committee e de move from there. Di President a tia el loruul er ngii a dirrek el ua kid el mla pass a lmuut el bebil er a revenue generating el bill, kede di osiik a cheldechulel. E kede medengei el uaseng bebil a taem e dirrek el betok a rechad er a beluu el di omtok aika el changes, bebil er tir a kuk oba el tiks me ng chetirir, me a rekuk diak el understand me a rengrir e ng ta er a kora monster, domeob er ngii, oltobed er ngii el mo er a rechad er a Belau. Engdi di uaisei e ua el tiks, aika kired el mo ungil smaod me a rechad er a beluu a mo ungil. Okay. Ka bo e delegate er a Irrai, me kede pass er ngii a first reading. Speaker, me kulengit er a kmal di 1 or 2 minutes el recess. Short recess. Speaker. A session a lmuut el mo, me kam restate a motion e. So move el restate er a sel motion kirel a adoption passes er a House Bill number 11-47-4. E kid a restatement e mla second, e kede mle short recess, e mle betok a kora ker kirel tia el bill, me a kulengit e de pass er ngii a first reading, el assign el mo er a committee er a Ways and Means, el 13 out of 16 el delegates a member er ngii, sel bo dosuub er ngii e bo dungil smodii, el suubii, me a debo er a beluu e dosaod er ngii e bo lebetakl. Tirke el kongei me de pass er tia el first reading el dechoi. Omtok. Tiang a mla mengai er a first reading, e assign el mo er a Ways and Means Committee. Floor Leader. Speaker, ak move me de pass er a first reading a Senate Bill number 11-46 SD1. Sei kid a motion, e mla second. Dirrek el mle title. Senate Bill number 11-46 SD1. Tia el uldasu el mo llach a mo mlodech er a Title 35 er a Palau National Code el lmuut el mo ngoititerir a Land Registration Officers me a Land Registration Employees er a Bureau er a Land and Surveys el lmuut el mo er a Land Court el di ua ngar er a mong er uchei er a bo llach RPPL 6-31. Me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia el bla el introduce er ngii a Senate President Hokkons Baules by request. Sei kid a tia di osisiu el bill, mle er a House e a JCA committee er a Senate a bai mle mereched el rullii, tia kid a ngar er a medad. Tirke el kongei me de pass er tia el first reading el dechoi. Omtok. Tia el mla assign el mo er a committee er a JCA and Human Rights. Floor Leader. E kede move on, Speaker, el mo er sel second reading, item 12. Ak make a motion me de pass er a second reading House Bill number 11-32-3. Sei kid a motion el mla er a second reading, e mla seconded. Tirke el kongei me de pass er tia second reading el dechoi. Omtok. Mla mengai, Floor Leader. Dirrek el move me de pass er a second reading House Bill number 11-38-3. Sei kid a motion el mla er tia el second reading, e mla seconded. Tirke el kongei me de pass er tia el second reading el dechoi. Omtok. Tia el mla mengai, Floor Leader. Speaker, ak move me de pass er a second reading House Bill number 11-42-3S. Sei kid a motion el mla er tia el second reading, e mla seconded. Tirke el kongei me de pass er tia el second reading el dechoi. Omtok. Tia mla mengai, Floor Leader. Dirrek el mo make a motion me kede nguu sel last el bill er a second reading, el Senate Bill number 11-39 SD2. Sei kid a motion, melai er tia el bill er a second reading, e mla seconded, tirke el kongei me de pass er tia el second reading, el dechoi, omtok, tia mla mengai er a second reading, Floor Leader. Me a uriul e Speaker, me kede melemalt el mo er sel item 15. Floor Leader. Oi. Ka me de lmuut el bak el mo er a resolution calendar e de ngar sei kid e a call er a short recess e. Le ka mo a domes a session e Floor Leader e ng me a 3 el klok me a tedobech er chelecha el ongedei el ureor. Oi, e kid a mle recess el mo okeued el okedei el bung. Ka mluut el nguu a ulaol e kede ngar er a resolution calendar er a 13 e Floor Leader. Oi, Speaker, kede ngar er a sel item 13. Ng ngar er ngii a beches el resolution el me soiseb er a ululed e Speaker, me ak mo make a amendment, ak mo make a motion el kirel amendment er a calendar er kid. Me ng mo sebechek el osisiu sel resolution el mo under a 13B. Ng tia el resolution, House Resolution 11-9-4. E Speaker, e ng di tia el resolution e Speaker a doltirakl a llechud e ng ousbech er a 24 hour notice before a after tia el resolution. At this time ak mo make a motion el suspend er sei kid el requirement er a llechud me ng mo sebeched el nguu er chelecha el taem. Sei kid a motion. Tia kede mla place er ngii, a kede mla place e mo. Me ng uaisei ngike er a placement. Okay. Me a motion el place er tia er a under adoption 13B, tiang a House Resolution number 11-9-4. E tirke el kongei me de place er ngii a calendar, dechoi, omtok. Tiang a mla source, Floor Leader. Ak dirrek el mo make er sei kid el suspension er a llechud, require a 24 hour notice. Me ng mo sebechek el rullii sei kid el motion el kirel adoption er tia kid el House Resolution 11-9-4. Sei kid a motion el suspend a rules, require a 24 hours notice. Bo lsebeched el consider tia kid el House Resolution 11-9-4. Tirke el kongei me bo lsuspended, dechoi, omtok. Mla suspended e Floor Leader. So move el adopt er a House Resolution 11-9-4. Sei kid a motion el melai er tiang, el adopt tia el House Resolution 11-9-4. E mla seconded. A uchei er a debo er a discussion e Clerk a bechiu a title. House Resolution number 11-9-4. Tia el House Resolution a mo lmuut el mo melilt er a mo chairperson er a Committee er a Commerce and Trade, me a dirrek el Committee er a Judiciary, Governmental Affairs and Human Rights. Tia bla el introduce er ngii a Speaker Sabino Anastacio. Sei kid a title el mla mechuiu e Floor Leader, e kid a mle recess el bek el chad. Kede mle recess el kmeed el okedei el bung el blo dosaod a ikel reasoning er kid as a members er a 11 House of Delegates er a 11 Olbiil er a Kelulau. E ak mlo ungil mengeteklii el uasei a intention er ngak, introduce tiang a lmuut el reselect, change a chairman er a Committee er a Commerce and Trade, me a Committee er a Judiciary, Governmental Affairs and Human Rights. Kede di swap. Tirke el kuk chairman er a JCA a mo er a Commerce, e a Commerce a mo er a, tiang a affect er a delegate er a Eang el chairman er a Committee er a Commerce and Trade. Dirrek el affect er a chairman er a JCA and Human Rights Committee, Delegate Ongidobel. Aika, tia kid a ikel di change, ng di committees a di uaisei, me a funding er a committees me ng di melemolem el uaisei, diak a change. Di sei kid el di bo change, e a kumerang er se tia bo el change, e sebechel a ureor el mo ungil merael, e sebechel mereched. O. Sei kid a moktek er tia kid el resolution, e a ulaol a open for discussion. A lsekum ng diak e tirke el adopt, kongei el adopt er tia el House resolution, di oi. Oi. Omtok. Tiang a mla mengai, mla adopted unanimously er a ulaol e Floor Leader. Okay, Speaker, me kede mo er sel item 15. Ngar er ngii a teblo el miscellaneous communication under sel item, ngar er ngii a 72 el babilngel a Miss Irene Olkeriil, el ngka president er a Palau Chamber of Commerce, el kirel sel proposed amendment el mo er a RPPL 10-38. Tirka ngar er ngii a miscellaneous communication 73, el mla er a Council of Chiefs, el kuk ikel uldesuir el kirel sel House Bill number 11-5-1. Sel melekoi er a compassionate cannabis use. E kid a mo er sel miscellaneous 16. Kede ngar er a miscellaneous, me ng ka bo e delegate er a Ngeaur. Speaker, ke mesulang er a meteltat er a techall, Speaker. Ng di soak el ouchais, Speaker, me a ulaol el uase ng ngar er ngii sel communication number 18, departmental communication number 18, el mla er a chetengakl el Minister er a Finance, Speaker, me kid, sel melekoi kid a tekoi er a meeting er a compact. Kemam, Speaker, se er a ta el session e ke me direct er a committee er kau el mo arrange a meeting el obengkel a sel Compact Review Advisory Group. E sel taem e a Minister a mlo off island, Speaker, me kede mle ua postpone sel meeting, e mengiil er ngii el ng ua moktek er kid a mle soad el meet er ngka kid el, ngii a head er tia kid el Compact Review Advisory Board, Speaker, me soad el mo remenges er a ngerel el uase tia el review er a compact a ngar er a teletelel. Ng di soak el ouchais a Speaker me er kau me a ulaol el uase a bo el di ungil el deluut el msa tia el ngar er a rubak el ngar er a dirk mlei. Ng di ngar er a di chelsim el telkib el taem, Speaker, me ak mle kora staff er kid me te continue el communicate el obengkel el mo sel a ungil taem er a tekoi er a urerel me a plus e ng tia kid el taem el kuk di diak el sebechel el omais. Me a kulengit e Speaker me a bo lsebechel el domes a meeting er kid me a lsekum sel taem next week, sel ta er a week e bo lsebechel el meeting a kid el rubak me tirka el chedal tia kid el Compact Review Advisory Board, tia group. Ng ngar er ngii tia kid el communication, Speaker, e ng kmal mereng a sulel ngka el rubak el kmal ungil babier er ngii. El kmal kora meskid a ungil el hope el uase ng sebeched el mo cheldecheduch e kmal ungil information, Speaker, e ng kmal beketakl a babilngel ngka el rubak el uase a tekoi er a compact a dirrek el mo er a uldesuel a diak di president. Dirrek el mo er a uldesuel a Olbiil er a Kelulau dirrek. Ng involve er kid er aika el tekoi, Speaker, me ng kora kmal ungil el statement er ngka kid el Minister, Speaker, me ng soak el ouchais me se kid el taem bo lemedmokl a next meeting e bo dekaudengei er ngii. Ia, di ungil e mesulang e Delegate Ngeaur, Chairman er a Foreign Affairs. Ak dirrek el a Minister a ki mla mo cheldecheduch, e chelecha el next week e ng ngar er ngii sel, kom omes sel communication 20, departmental, e ng mesaod er a Social Security Reform, me aike el problem solving workshop, me a pension el mo er ngii. Chelecha el taem e a tutak el mengedecheduch er a chairman er a Ways and Means, e ng milekoi er ngak el uasei ng bek el chad a bo sebeched e kom invited el mo er tiang, kid a invited me tirke el rokui el sebechir a mong. Ng di ngii a kmal tokubets el olengit er a vice chairman me a delegate Imeliik, me a tang e Mengkur. O me a Kemsong, bo lobengkel a ngka el mo er se kid el ikang. Ka bong e kede ngar er a miscellaneous mo. Mesulang er tia el Speaker e kede mla mo meduch el mnguu a uldesued me kede dirk olab a babilnged e ka a start el mesaod er ngii me kmal mesaul er tia el Speaker. Speaker, me tia kid, sel domes er se kid el babier er a tekoi er a workshop er a problem solving er a Social Security me a pension. Speaker, a ldi el ungil, Chairman Rechelulk, a ldi el ungil e at least tirka el governors er kid e Speaker el ulekum mo part er tia kid el stakeholder problem solving. E rengum e Speaker, a sel recent el babilngir a rechad er a pension plan el mle mesaod a proposed el increase, a impact er aika el beluad e Speaker. Me ng any increase er a SS me ng dirrek el mo impact er aika el beluad me a ldi ungil e bo de part er tia kid el problem solving el osiik a solution el kirel a challenges el kid el rokui a chelebangel e Speaker, especially aika el beluad. A dang, sulang er a techall e Speaker. Diak, me a ungil e kom mei a mo ngak a diak bo. Te olengit el nguu a bong e kom kmal mengkar e chairman a Ways and Means, kau me a vice. Kom mengkar el uasei ng ngar er ngii a urerel a Olbiil me a kuk urerel aika el workshop. Alii, kom mo limei a ureriu el kuk mo venture el mo er a urerel a Olbiil er a Kelulau. Delegate er a Beliliou. Me a mesaul e Speaker e chairman, a delegate er a Ngatpang a milsaod er a babilngir a rechad er a pension. E se kmal bleketakl e Speaker. Kede mekerang er ngii el mekerang er ngii, ng di ng ousbech a udoud. Me a tekoi el mo er a chad er a SS, ng locha uaisei. Speaker, ak di kmo el uaisei, e tia kid a bill er a President el mla mei, tia el digital residency, me aike el bebil er a bill er kid e Speaker, me ng di a dedu e domdasu er sei, mesulang. E a kabo e Floor Leader, mesulang e Delegate er a Beliliou. Speaker, a miscellaneous er ngak a kirel sel miscellaneous communication 73, sel babilngel a rubak el mo er a Senator Kuartei, el kirel sel cannabis bill. Speaker, ak ng soak el di mo kora mengedeb er ngii, Speaker, el uaseng, beside er a ikel kora ambiguities er tia el bill, e merekong e kmal bleketakl a position er a rubak el ua lilsa tia el bill el ua lolengesonges er a techall el mo er a rechad er a beluu el mo partake er tia el omerellel a marijuana el mo uchul a kuk sebecheklel a omengereker a ngar er ngii. Me ng ngar tiang e ng dirrek el melekoi el sel 25,000 el bla de propose er ngii el mo license el mo er a rechad el instantly disqualify er a 99% el chad er a beluu. Me ng sel domes er tia el babier, Speaker, e te oldubech er a uasei a rechad er a beluu bo el part er tia el omerellel a marijuana el mo medical, e mo through. A kulekoi er ngii el tekoi a sel mle sebekreng er kid el uchul, e kede ng dimlak do open er ngii el mo er a public me di bo longchat a Asahi Field. A sei kid el sebekreng el di ngiluu er a remechas, a remechesil Belau, me a rechad er a ikelesia, me tirke el di mle teua el governor, Speaker, el mle sain er sel mle kot el proposal er a tekoi er a marijuana, e a rest er a governor er a Belau a di mle chetirir. Engdi chelechang ng mla mo mesubed a rengud el uasei a rubekul Belau a oldubech er sel ureor el mo sebechir a rebek el chad er a beluu el mo partake er tia el teletelel a industry er a cannabis. Me ng a kumdasu e ng locha betang el uldasu el bo doruul er ngii le ng sei kid a endorsement er a rubak el uasei, tia el bill a ungil, e ng di ng sorir a rengelekel a Belau a bo el dirrek el part er ngii. E me ng soak el di meketeklii el uasei sel rirellii sel uldasu el meruul tia el uldasu el mo llach el kora sei el di dosuk a udoud el bo er ngii a kar, e lak a techall el mo er a rengelekel a beluu el mo melalem e mekerang, sei a bai rubak a uasei ng diak, sei bai kirel el mo er ngii. Me ng ungil a rengud el uasei ng kora mla bo a chesimer el uaseng, a rubak er Belau, tirka el Council of Chiefs er Belau a oumera el uasei a rechad er Belau a kirir el mo partake er tia el industry, me bo luchul el bo er ngii a chimo el sens er a rengeleked me a lechub tirke el diak a urerir. Me ng sei kid e Speaker, me chelecha sei a ureor el ngar er a Senate, me ng a kumdasu e bo el sebechel a Senate el kudmeklii el mo ua ikel uldesuir a Council of Chiefs, e kede betang el mesaod er kid el ng ua blal chetid e di tirke kid a rubak el kora ua el sorir. Di Speaker, mesulang. Sulang, Senate, tiang ngar er a Senate e floor. Ia, uaisei. Se mo dmu er a tirke el kuk oungerachel er ngii er a Senate, o se me ak mo moderate sel lolekoi er ngii a rubak. O, diak a problem. Ak di kora di lmuut el mo melekoi el uasei a kid a kmal ousbech er a rubekul Belau me a remechesil Belau. Diak el di recommend a omtok a bills me a ngerang el doruul, te dirrek el recommend el olengit er tir. Bo lolengeseu er a chad er a Olbiil er a Kelulau, er a kuk beches el rolel a udoud el me tbuu. Oi, of course, e kede kid a mlengilt el tir a ngileltid el mei me ng sebeched el mo kakerous a uldasu, ng di sebechir el dirrek el olengeseu er kid el uasei tia kid a kelel ta er a rolel e kede oltuu a revenue. Oi. Sei kid a, at the same time, e ng dirrek el mo er a kurrenges a kuk ta er a mirruluuch, a mirruluuch el uasei ngii di lak mekengei tia el gaming. Me ng kmal ungil ak di olengit tirke el blechoel el meluluuch, e kede kmal ousbech aika el omeluluuch er a bek el tutau me a ngerang. Di kede olengit el uasei dirrek el mo doluluuch el olengit me bo lsebechel oika el mo betok a udoud el mei me a rechad e ngii el bo er eou. Me a cheral a rokui el klalo bo lengar er eou, te siik a udoud me bo lsebeched el harau tia el pension, me a SS e bo lengasech. Aike kid a sebeched el meluluuch, di doluluuch, el kuk kmal di point a di chimo el tekoi el di omtok er ngii. E kede lak el sal ungil a nglunguuch el di uaisei. A rechad er a ngike el Belau a omes er ngii, kede omes er ngii el balance er ngii. Kede meluluuch el omdasu aike kid el. Delegate er a Melekeok. Sola techall e Speaker, e kokiu a tia el techall er a miscellaneous er ngak e Speaker, e chelecha el sils e ng November 3. Chelechang Constitution Day er a beluu er a Melekeok e Speaker. Oi, oi. 37. Oi, Speaker, me kuiak tia kid el techall, e kudersii tia kid el, kudersii a kmal mekekeald er eou er a skuul, obengkel a, bo kubengkel a Reklai me a Governor me a Speaker a attend er a Olbiil er a Melekeok. E kudersii a kmal mekekeald er eou er a skuul el mo er a rokui el chad er a Melekeok el ngar er a chelsel Belau me a ikrel Belau. Sei me a happy 37 Constitution Day er a Melekeok, le kora kemiu. Speaker, e chelecha el ng mle All Souls Day, a kuk kemam a Katolik a omkard a kendalang er a olkull, e dirrek el mereng a saul el mo er tirke el kuk mla merael el beldeked el omesaul el mle dmokl er a beluad, kuk mla mo dibus a delongeled. E chelecha el taem e Speaker, e tirke el framers er a tia kid el Constitution er a Melekeok a di mla merael el rokui e di medechel a reteru. Oi, me ng kmal di tia kid el kora omengull me a sus e kmal di mereng a sulir tirke kid el kuk mle kiei, me llemot er a roled, e me chelechang a di kiei er chelechang a Along me a Julita. Oi, tirke a di teru el kiei el medechel el framers. Bek el chad a oketam el mla merael. Oi, me ak kmal di oeak tia kid el techall e Speaker, e kmal di mereng a ungil sils el mei er a rokui el chad er a Melekeok. E dirrek el kede Senator er chelechang me dirrek el extend er a kuk dirrek el sils er kemam er a Memorial Day el merael mei er a chelecha el November, sel Friday after Thanksgiving. Oi, me dirrek el di mo dmokl a bedengiu, e mo nguu a ungil kall e mo exercise e bo vaccinate, bo vaccinated, mo dmokl a bedengiu me lak mekesakl. E domuchel aika el chedal sils el merael mei, kom kmal mesulang. Sulang, Speaker. Sulang, Delegate er a Melekeok, dirrek el olengit er a bek el chad me sel kuk bo el anniversary er a Constitution er kemiu e dirrek el mo ouchais, e. O. Diak a, kede continue e floor, kede ngar miscellaneous a lsekum diak e de move on el mo er a announcement. O, ka bong e, o. So move e Speaker el mo er a announcement, me a any member el ngar er ngii a soal announce. Delegate er a Irrai. Sulang e Floor Leader me a Speaker, e Speaker, ng ngar er ngii sel committee er kau er a Health me a Social me a Culture a mla tebedii a babilngel el mo er a tirke el tir a appropriate officials me a lechub e te agencies el mo kirel a orrenges buai er sel Senate Bill number 11-7, SD2, el mo er ngii er a next week er a ongedei el ureor. Me a kumerang el uasei aki mla reserve er a sel conference room er kid er a Maiong Cultural Center e clerk. Me ng uchul me sei kid el kuk ta er a meeting a bla el skip er a 10 e sei kid el 10 a bla el reserve er ngii a committee. Me aki dirrek el committee er a Health me a Social me a Culture a kmal invite er a other members er a House of Delegate, other delegates, me mjoin er kemam el tia el bill, el Senate Bill number 11-7 SD2, tia sel mo create er a Belau National Hospital Authority. Tiang a kmal mo klou a ng uai a bo el involve a tekoi er a funding, le tia mo create er sei kid el authority, osisiu el taem e ng ua ngar er ngii a bo el kora ua bo el change el mo er a administration me a management er a health services er kid a rechad er a Belau. Me ng a committee er a Health me a Social me a Culture a olengit er a members, me at least e de bo de ber tia el hearing, e osisiu el taem e aki invite er a rest er a colleagues, a delegates me mjoin er kemam e de sal mo ungil subii tia el ngii a Senate bill er a uchei er a final deliberation er kid el kirel tia el uldasu el mo llach. Sulang er a techall, Speaker. Sulang e Delegate er a Irrai, ak de omeklatk a rebek el chad me bo lsebeched e de bo de attend er sei, sei a kmal klou, kmal ungil bill, e kmal klou, e dirrek at the same time ng require a betok el funding, me kede mo ungil el omes er ngii, dirrek el kede mo ungil el omes er ngii el uaseng, tia kid el bai ungil a bai derellii a beches el hospital. E bo de accommodate er sei kid el ng kuk omekbeches er a kuk beches el mechut el system el de ngar er ngii er chelechang, tia el hospital er kid er chelechang a de kede medengei el mla mo kekerei. Ng mla mo a morgue el mei er a Irrai, e ngii a dirk kekerei. Oi, me ng tia kid el mo er ngii e dirrek el ungil el uldasu, ng di mo require a klou el funding, me a possible de appropriate a udoud el mo er a hospital, e donguu e kilungii, e derellii e ng kid a di, a debo er a hospital er chelechang ng diak el sebechel el expanded. E tiang a kmal klou el ureor e kmal ungil, kired el rullii el kmal mo ungil e, oi, me ng. Ak olengit a rebek el chad me bo lsebeched el attend er sei. Floor Leader. El uaisei e ng mo diak a announcement, e Speaker, bo kmake a motion me de adjourn er tia el session er kid sel dai. Sei kid a motion, adjourn er tia el fourth regular session er a kot el rak er a House of Delegate, 11 Olbiil er a Kelulau. Kede adjourn sine die. E sola e diak a regular session er kid el mo January. In the meantime, e a bo domekedong er a session, e ng di special session. Tirke el kongei me de sine die er tia el fourth regular session el duchoi? Diak. Tiang a mla mengai, kede mla so sine die. E a kulengit el